Ydych chi wedi methu ni? Wel, ar ôl 75 diwrnod, mae Super Rygbi Cymru yn ôl yn fyw ar S4C. Ni'n gyflym agosáu at y rowndiau terfynol, dim ond 4 gêm sy'n weddill o'r tymor arferol. Felly dyma sut mae pethau'n sefyll. Y gwir dir sydd yn arwain y ffordd. Bw'n dechrau mwynhau ei hunan, y bas, Phillips, mae yn y sgôr, mae Efw yn ymestyn ei blaenoriaeth. Caerdydd yw ei gwrthwynebwyr agosaf. Mae Caerdydd wedi bod ar ben i gêm, a dyma pam maen nhw yn aml yn mynd tuag at brig y tabl. Dyw'r porthmyn ddim yn bell ohoni. Allan yn ddyfru yn bwyllog yn adeiladu ac yn sgorio. A pencampwyr presennol y bencampwriaeth a'r cwpan Casnewydd yn cwblhau'r 4 uchaf. Ond Casnewydd, nhw symud yn ôl i fewn i'r 4 ucha yn Super Rygbi Cymru. Ond cofiwch chi, all unrhyw beth ddigwydd yn Super Rygbi Cymru. A'r gorau i gyd ar S4C. Felly dyma golwg mwy manwl ar y tabl. Mae Glynebwy wedi dominyddu hyd yma, dim ond 10 pwynt sydd angen arnyn nhw o'i 4 gêm ola i sicrhau bod nhw'n gorffen ar brig y tabl. Cofiwch bod y 6 ucha yn mynd yn syth i'r rowndiau terfynol. Mae'n mynd i gymryd lot i ben y bont Abertawe neu Pontypool dorri mewn i'r 6 ucha yna. Cyfle gwell falle gan Rygbi Gogledd Cymru. Bydd y 4 tîm ucha yn chwarae adre yn y cwarteri, a bydd y buddugoliaeth heno i Gwins Caerfyrddin neu Abertawe yn hwb enfawr i'w gobeithio'n o ddal Casnewydd. Felly digon dal yn y fantol yn Super Rygbi Cymru. Ar ôl seibiant y 6 gwladau, ni'n dychwelyd i heilwen a tywydd mwyn mis Mawrth. Gobeithio fod hi'n arwydd o bethau i ddod, ac yn cadw cwmni fi heno, mae hyfforddwr blaenwyr tîm Darllediad Cymru, Mac Breeze, a mewnwr Cymru, Ciaran Hadi. Croeso i'r tîm, Mac. Dwi ddim wastad fel hyn, gai ddweud y ti. Dyna'r peth gyntaf i weid. Ond na, mae'n digon mwyn, digon gynnes, dim awel o gwmpas y lle. A mae wedi bod yn gyfnod prysur, ond cyfnod ti wedi mwynhau, dwi'n siŵr, gyda y tîm Darllediad. A lot o nhw nawr yn camu'r llwyfan yma. Mae'n gred i gweld nhw'n chwarae heno. Wy'n gweud, mwynhau y tymor gyda 20s, ond mae'n gred i gweld boys nawr chwarae heno wythnosau nesaf. Nawn ni siarad mwy am ambell i ni golyn dros y munudau nesaf. Ond at y 6 gwlad, a pa mor bwysig oedd eich chi fel garfan i orffen ar nodyn uchel gyda fuddugoliaeth? Oedd e'n bwysig iawn. Fi'n credu oedd yn adeiladu trwy gydol yr wythnosau a llawn heiddi'r buddugoliaeth gathon ni diwedd a'r perfformiadau gathon ni yn y cwbl o wythnosau diwetha. Pwy ti'n cefnogi heno de? Achos mae dy dad i'n hyffordd i Cwins Caerfyrddin, ond Abertawe yn amlwg yn dod o'r ambarth y gweilch, drwy'r ambarth di. Fi'n bach yn neutral yno, ond yn disgwyl ar y gêm yn gyffredinol, mae'r 2 dîm yn agos iawn yn y dabl, felly mae'n ei gwaniaeth i 2 dîm a byd nhw'n targedu gêm heno. Wel, at Cwins Caerfyrddin y tîm cartre yn chweched ar hyn o bryd. Oes digon gyda nhw i selio i lle? Dwi'n meddwl nhw'n saff ar y fôn. Mae RGC 9 pwynt tu ôl nhw, 3 gêm ar ôl heno, 2 nhw a cartre, dwi'n meddwl nhw'n saff. A dyna ni, chymod, maen nhw wedi, dim ond 2 maen nhw wedi colli yn y 5 diwetha, ond fel ti'n gweud, gallu troi pethau rownd heno. Abertawe fe orffennon nhw ar waelod y tabl llynedd. Maen nhw'n edrych i ennill eu 5 gêm gyngrair yn olynol am y tro cyntaf mewn 7 blynedd. Beth sydd wedi newid, Ciaran, iddyn nhw? Bod tipyn o newid wedi bod i nhw, mae'r ffordd wedi newid, ond mae un buddugoliaeth yn gallu newid popeth yn tymor, yn dod o hyder y grŵp, dod o momentum, a ti'n gweld nawr y chwaraewyr yma digon o brofiad yn nhw fyd. Wel ers i ni fod gyda chi, mae cystadleuaeth cwpan Super Rygbi Cymru wedi cymryd lle. Casnewydd yw'r pencampwyr newydd ar ôl iddyn nhw giro allan yn ddifri yn y rownd derfynol, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Abertawe enillodd y plat gan giro Rygbi Gogledd Cymru yn y rownd derfynol. Ei tlws cyntaf ers 2001 pan nath tîm oedd yn cynnwys Colin Chavez, Scott Gibbs a Gavin Henson ifanc ennill cyngrair Cymru yr Alban. A mae Rhys ap William nawr yn ei plith. Wel, sdim un o nhw gyda fi, ond mae prif hyfforddwr a chwaraewr Abertawe da fi, Joe Thomas, new head coach. How old are you, Joe? 30, just gone 30 in February. Youngest head coach in Super Rugby Cymru? I think so. Like I said, I haven't checked the facts, but I wouldn't bet against it. I think so, Plate winners, you beat Pontypool last weekend. You've got some momentum seriously in your season. Yeah, definitely. We probably haven't thought about it too much, to be fair. We've just been concentrating week on week, as cliche as that sounds. I think that's what we built our season on, really, just going game to game,
and just focusing on ourselves around our detail and setting the tone with intensity. And I think, yeah, we've had some really good wins and we've had some really close wins, but yeah, we come out on top, and I think the win on the plate has done some good in terms of confidence. It's the first trophy for about 25 years, I believe. So yeah, it's just nice to see some good vibes around the club and everyone enjoying and working hard, really, and that's what it's been built on. How good a juggler are you between playing and coaching? Not very good juggler, but to be fair, the boys have been class around it. Obviously, it's an unfortunate situation with Jonathan Thomas, but obviously, yeah, the boys have allowed me to be a coach until 2:30 on a Saturday, and I just one of the boys then from 2 o'clock till 4:30. But yeah, like I got some really good experienced players here, like Matthew Aubrey, Ewan Shenton, Callum Bowden, Josh Phillips, all speak really well through the week, and then obviously Liam Gadd and Paul James helping me, and obviously Hugh Sutton as well helping me. And you know, it's not all me; it's very much lean on a lot of people, which has been excellent, and just really enjoying it. To be fair, it's just really, yeah, it's really good. I'm really enjoying. And you're on the bench tonight, so go well. Expect at least 20 minutes out of you. I'm going to find a slightly younger Swansea player. Lle ma fe? Lewis Edwards, man hyn, cofio. Lewis, gallai siarad y ti am eiliad fach? Os oes ladder dy rywun yn sbar I fi gyrraedd ti, ti'n mwyn fe? Ni wedi bod yn gweld ti yn chwarae I Gymru, yn sgori cais I Gymru ar Rodney Parade yn ebyn yr Eidal. Mae rhaid ni ddechrau gyda hwnna. Siwr brofiad oedd I fod nôl yn y coch. Ie, profiad gwych. O'n i'n gwerthfawrogi cyfle I dod nôl ar ôl anaf. Gwerthfawrogi cyfle I cynrychioli'r gwlad. A ti'n ôl yn ware Super Rygbi Cymru. Beth am y gystadleuaeth yma? Di hwnna'n dod I ti mewn lle da yn ware yn wythnosol yn Super Rygbi I fynd lan, cymryd y cam I ware I Gymru yn y gystadleuaeth dan ugen? Ie, fi'n credu mae'n cystadleuol, a fel chi'n gweld yn y chwech gwlad, mae pob gêm yn gwahanol, so falle chi'n chwarae Cwins edrych cae fach, so beinwr dda, wedyn chi'n chwarae falle Llandan Wrth nesaf gyda Barc Cloi. So ie, mae amrywiaeth y gêm cystadleuol, so ie, mwynhau. Gret, wel, mwynhad I enw, edrych mlaen I weld ti'n chwarae yn y gwyn neu'r glas I Abertawe. Diolch. Dyna. Wel, dwi'n meddwl mae dyna'r ôl o'r tala, mae Rhys ap William erioed wedi cyfweld da, ond mae'n golffyn o chwaraewr, a mi welson ni fel wythnos diwetha Caerfyrddin yn sgorio I Gymru dan ugain. Do, mae'n hala tipyn o amser gyda ni blwyddyn yma yn gweilch. Fel ti'n gweud, mae tipyn o ffram yna fe, a mae'n cael effaith ar y gêm achos y ffordd mae'n redeg ar y pêl. Mae'n gystadleuol iawn yn yr awyr, mae'n rhywun corfforol. A dde wych ar y penwthnos I Cymru, mae'n gath ei gyfle yn anffodus gyda'r anaf. A fel wedodd mae'n mwynhau rygbi a mae'n neis gweld yn datblygu. Ie, ni'n meddwl bod e tua 6 troedfedd 5 modfedd. Fe sgoriodd unig gais y gêm yn erbyn yr Eidal. Be alle ti ddweithio ni amdano fe, Marc? Just person arbennig. Mae sgiliau fe yn wych. Mae'n dda o dan y pêl uchaf, a wedyn pan mae'n cael pêl, mae'n gallu curo llinell mantais a rhoi pob un mewn waglawr wedyn. Right, wel mae fe'n rhan o dîm yr ymwelwyr. At y tîm cartre nawr, achos mae 4 scarlet ifanc yn y tîm bydd yn dechrau iddyn nhw heno. Chwaraeodd Osian Williams 2 gêm I Gymru dan ugain dros yr wythnosau diwetha. Dechreuodd erbyn Lloegr a Ffrainc. Mae fe'n flaen ysgellor heno. Dath Steph Jack Jones oedd ar y fainc yn erbyn yr Eidal dydd Sul. Y dyn o Aberystwyth yn chwarae gêm gynta i'r Cwins heno ar ôl chwarae 6 gêm I lan ymdyfru tymor yma. Thomas Williams ar yr asgell a Gabe McDonnell yn y canol yw'r 2 scarlet arall. Dath McDonnell oedd ar y fainc i'r scarlet yn erbyn Connacht nos Wener diwetha. A mae un dyn sy'n chwarae gêm rhif 200 heno yn eu plith nhw. Draw nawr I Griff McKee. Diolch Lauren, dwi'n meddwl Lewis Millen ar fi'n ddod allan am ei 2 ganfed ymddangosiad. Lewis, firstly, how do you feel about the 200 appearances? Yeah, super excited for it. It's come around pretty quick. Yeah, I can remember my first cap back in the Quins not so long ago really, but yeah, looking forward to it. Swansea going to be a challenge tonight. They're a quality outfit, but I think we've got it in ourselves to do a job tonight. Has your preparations been a bit different knowing that it's such a big game and an occasion for you and the family? Not so much really, it's just been taken as a game as it comes. Obviously, you know, to celebrate at home is a big one, but no, it's just purely focused on how we can turn Swansea over at our home patch. Have you got any memories of your first appearance for the club? Oh God, I was a young pup, 18 years old, probably had 10 minutes at the end of the game maybe, but yeah, I've learned a lot since then, and hopefully I can take it into tonight. Anyone special watching tonight? I've got family over, they're watching, but because it's online, there'll be family tuning in from all over, so it'll be a good one. Lewis, pob luck. Diolch yn fawr I ti.
Iawn, diolch. Ie, mae'n chwarae pethau lawr braidd yn dywe. I gêm gyntaf fe nôl yn 2015, i ail gemau. Ciaran, ti'n cofio i ail gemau? Pwy yn chwarae thi ymyl? Yn gyda ni ware o'n ni. O, falle bod cof fi'n well yn cof ti o bosib, neu falle cof y cynhyrchyd. Ond mae fe'n un o chwaraewyr mwyaf cyson, teg dweud, y gyngrair. Yr un o chwaraewyr gorau yn y gyngrair byddwn ni'n gweud. Rwy'n sydd wedi bod rownd am 10 mlynedd, still yn ifanc, os mae rhywun yn gofyn oedron fi fyd. Ond mae'n tipyn o chwaraewr, mae'n cario'r pel yn dda, mae'n gryf, mae'n taclo yn ardal y dacl, a hefyd mae'n un o chwaraewyr bydde Gyfyrddin yn disgwyl at y pob wythnos i berfformio, a tipyn o chlysur i fe a'i teulu yno. Ie, ti'n sôn am ardal y dacl, y rheng ôl yn frwydr ti'n edrych mlaen i weld, a mi fydd Osian Williams yn ganolog i hwnna. Ie, Osian, pwerus iawn gyda'r pel, yn ardal tacl, mae'n cryf iawn, a dwi'n gweld reng ôl dau teams, Callum Bowden, Sean Evans, Ethan Fackle, Shenton, Millen, dwi'n gallu gweld hwnna heno. Ie, mod perffaith ar gyfer bel gyflym o bosib fyd. Un arall sydd ddim ynglwm â rhambarth, ond sy'n mwynhau tymor cryf, Jack Howells i Caerfyrddin. Ie, a ti'n siarad gyda cwpl o chwaraewyr gynnau, mae'n i ware mas o safle tipyn tymor ma fyd, mae'n i ware mewnwr, a i fod yn honest, mae'n disgwyl tipyn o mewnwr. Mae'n clipio fe gyd yn dod o fe ware mewnwr, ond mae'n hwnna'n gweud lot o beth i fe fel chwaraewr, bod allu ware safle fel mewnwr a stepo mewn i helpu'r clwb. Ie, di torri'r llinell 6 gwaith, cyfanswm yn 102 o dacla. Di Ciro 13 am ddiffynwyr, o ti'n dechrau poeni bod wedi gwneud na i gyd fel rhyw naw. O na, canolor yw erbyn nawr yma. Right, Steffan Thomas, thank you very much for joining us. Firstly, how good does it feel to be back and what a perfect conditions here on the park tonight? Oh, it's a perfect night for it, and we're really excited to get going again. There's 4 games left, and the boys are chomping at the bit really to get going again. So really looking forward and excited. Yeah, you're in a good position now in the table. How important is it for you to avoid that wild card round? Yeah, really important. We've had a brilliant start to the season, and it's in our hands now to finish in that top 6. We've got 3 home games, and we've got to make hay when the sun shines, sort of thing. So first opportunity today with the sun out. So here we go. It's great to see the 20s boys playing this evening. How do you think they'll add to this evening and obviously for the rest of the season to the squad? Yeah, it was lovely to have Osh back in the mix with us. He's been outstanding for us this season, and it's the first start as well for Steph coming in to help us. So really excited to work with a player of that quality. But the boys in the 20s, the quality they bring to us as a group is special, really. Steph, enjoy these conditions. Go well tonight, I'm sure you will. Thank you. I'll take that mic from you. Diolch yn fawr, pob luck. Right, mae'n bryd I ni nawr ymuno a'n tîm sylwebu. A reminder, English language commentary is available as ever with Griff McKee and Mark Breeze. Rhys William a Ciaran Hardy sydd gyda chi yn y Gymraeg. Noswyl dda I chi gyd, Cwins yn erbyn Abertawe, Cwins nôl adre yn y parc am y tro cyntaf ers dydd San Ffolant. Nifer o newidiadau ac ambell wyneb newydd. Aaron Hemmings, Steph Jack Jones yn bartneriaeth newydd fel Haneri. Y ddau yn borthmyn. Jones di neu 6 ymddangosiad I lan ymddyfru eleni. Siwt newn nhw, setlo a asio. Y captain Sean Evans yn symud nôl i'r flaen asgell agored gan fod y bachwr Lewis Morgan nôl yn holliach. Thomas Williams, Gabe MacDonald, rhai o'r Scarlett sydd wedi ryddhau I chwarae a'r ddau di croesi 5 gwaith i'r Cwins y tymor yma. Abertawe yn llawn hyder ar ôl codi plat Super Rygbi Cymru a trechu y Cwins yn y rown gynderfynol wrth wneud hynny. Nhw di trechu Pontypool di sadwn diwetha, Iwan Glyn yn sgori cracker, Brandon Wood yn croesi 2 waith. Ond cic Josh Phillips nath selio'r fuddigoliaeth, 86 pwynt y tymor yma i'r maswr. Lewis Edwards nôl yn gwisgo 15 i'r gwynion ar ôl sgori i'r cochion I dîm dan 20 Cymru yn erbyn yr Eidal. Abertawe sy'n mas ar i'r parc yn gyntaf. Yn y glas tywyll ar gwyn. Abertawe, fel ni wedi clywed, wedi creu momentum. Edrych am 5 buddigoliaeth. Ond beth am y gŵr yma? Lewis Millen yn arwain y tîm cartref mas ac yn arwain ym mhob ffordd. Yn cario yn amddiffynol. Troi'r bel yn y drwsto
A wneud I ymddangosiad rhif 200 heno. Lewis Millen. Dal yn 28, neu falle bod wedi troi 29. A gweddill y Quins mas ar i'r parc. Sôn am y newidiadau maen nhw wedi wneud. Steph Jack Jones yn faswr, Aaron Hemmings yn fewnwr, anafiadau diri. Gwr yn y canol, Keith David. Un o'r dyfarnwyr mwyaf profiadol am noson. Mae noson berffaith ar gyfer rygbi agored. Noson I gofio o bosib i'r gŵr yna, Lewis Millen. Quins ar gic gyntaf, Steph Jack Jones. 5 yn erbyn 6 yw I. Triffwynt sy'n ryngddynt. Triffwynt oedd ryngddynt pan wnaethon nhw gwrdd yn rownd 6. Quins ath o hwnna o 17-14. Faint bydd ryngddynt heno. Cawn weld ar ôl 80 munud. Obri ar gic fox gyntaf o nifer siŵr o fod heno. Steph Jack Jones ar gic yna. Digon o bellter arni. Josh Phillips nôl yna. Fel sy'n digwydd lot yn y gêm foden. Y maswyr yn ffindo I gilydd. George ar gic yn ffindo Lewis Edwards. Cawr o chwaraewr. Cawr o gefnwr. Os na fwlch lawr o'r ochr dywyll. Obri ar gic na trwodd. Ffindo Steph Jack Jones. Mae'n noson hyfryd ar gyfer rygbi agored. Ar ddau dîm yn lico ware lot o rygbi. Josh Phillips. Mas yn llydan o'n y dro drost yr ystlys. Ar y lliman yn yr awyr. Nôl dewn ni. Celebo Andrew Moole sy'n redig y lain. Yn ddyfarnwyr cynorthwyol fel ddylen ni weid y dyddi yma. Trod dros yr ystlys. Iwan Glyn a'i drod dde. Cracen yr erbyn Pontypool o'r wythnos diwetha. Lain gyntaf. Hynny'n llwyddiannus i'r Quins. Fel o'n i'n sôn, triffwynt sy'n ryngddynt yn y gyngrair. Abertawe yn 5. Quins yn 6. Di cwmpa lawr y tabl ar ôl dechrau da iawn. Dyma Lewis Edwards unwaith eto. Tackle, release! No hands now, Ruck. Lewis Millen yn meddwl mynd am y bêl. Mae wedi mynd mlaen o ddwylo Abertawe. Scrum ymosodol fydd hon. Kieran Hardy wedi wneud I ffordd lan I eistedd wrth yn ochr I. Noswydd dda, Kieran. Noswydd dda, Bal. Odi wi mystod mor ffein a un yn gyfyrddin? Odi. Odi'r ateb iawn. Ie, fi'n cytuno'r dim. Na I weid y pethau iawn pan ti'n gyfyrddin. Mae'n troi tym bach, rwy. Bach yn o'r nawr. Yr hael yn mynd lawr. Yr hael yn diflannu yn y gorllewin. Mae yn oeri yn y parc. Wrth iddi oeri, Kieran, bydd y bêl yn mynd bach yn llithrig, ti'n meddwl? Ie, bydd ti'n meddwl ni. Yn wedi gyda'r ca, ti'n wedi disgwyl ar y ca, jyst cymryd un dylan. Mae'r gwair yn eitha hir, rwy. Ond y dad yn gweithio carpet yw e, dwi'n gwair yw e, ond... Ni gwybod mor hir a pa moriodd Caerfyrddin lawr mae gen y dolyg. O ti'n ffili gweld boots neb amser ni? Na, ond na fe sy'n digwydd yn y gêm oedd yma. Gêm oedd nos, mae pawb yn meddwl bod y bêl yn sych, ond trwbl yw, dwi ddim, so... A mae dad wrth gwrs yn rhan o dîm y fforddi y Quins. Pennaeth strength and conditioning mae fe'n gweud ar y wefan. Ydy hwnna wir? Sa'n gwneud lot yn wir rhywbeth yw hwnna. Os wedi di'n gwenu un o, rai bod beth yn bod. Mae nhw'n ennill neu felly mae bet yn rhywbeth arall. Ond scrum i'r Quins yw hon. Mae'n mynd lan ar y pen tin yn hon, os ydyn nhw'n gallu. Solid. O scrum I ymosod Banto. Tria cael un nudge fach mlaen. Millen. Symudiad wedi baratoi Steph Jack Jones yng nghanol ca. Mae hwnna wedi mynd mlaen yn fwriadol. Callum Carson oedd ar law mas.
Un llaw oes yna garden fan hyn. Ond yn agos. Nagodd i yn y dacl. Wel, se dyfarnwr teledu, fi'n meddwl falle byddwn yn edrych ar hon. Newn ni weld i eto, wrth gwrs. Dyma'r law. Oedd yw'n lwcus, Ciaran. Ar un mae tipyn yn ffodus hwnna. Ni wedi gweld nhw bod yn cael yn felyn. Ond yn positif o Caerfyrddin, mae'n symud y pel, gofyn gwestiynau o Abertawe yn gynnar yn mynd at y gornel fyd. Hemmings yn fewnwr i'r Cwins, Steff Jack Jones yn faswr. Ddim di chwarae i'r clwb y tymor yma, ond mae'r pac yn fwy sefydlog. A falle dyma'r sylfaen i'r Cwins i ymosod. Lewis Morgan. 3 cais yn barod y tymor yma. Ond ar ei stopo unwaith nawr. Dim rhaid defnyddio ddi, ond maen nhw'n penderfynu wneud hynny. MacDonald rown y cornel. Mae'r blaenwyr nawr yn dod. Tackle away! Yng nghysgod Pist Abertawe. 5 metr mas nawr mae'r Cwins. Ongl dda unwaith eto MacDonald. Sean Evans. Yn cael ei hyrddio nôl yn y dacl. 2 o amddiffynwyr Abertawe. Yn tynnu fe i'r llawr. Pwy arall ond Lewis Millen yn cario. A mynydd, mynd trwy'r cymalau mae'r Cwins y moyn wneud nawr. A dim mildio ciciau cosb i'r bwriad i Abertawe. Millen unwaith eto. Tom Phillips. Y profiadol Tom Phillips. Lewis Morgan heb y penwys coch na mewn ar lawr yn rhywle. Corfforol ar y parc ar ôl 6 munud. Y Cwins sydd wedi bod yn ymosod. A mae rhyw funed a hanner o Sean Williams yn y penwysg glas na'n cario. Os na le, mas yn llydan. MacDonald. Abertawe yn trio cael ei dwylo ar y bêl. Ond mae yna drosedd. Ethan Fackrell i'r ola fi godi. Falle oedd ei bach yn araf yn symud o ardal y dacl. Dwi ddim yn siŵr. Caerfyrddin yn mynd trwy cymalau, gofyn cwestiynau o Abertawe. Digon o pwyll yn o. Mynd trwy'r blaenwyr lot, fyddwn ni'n disgwyl i'r orwyr i stepo lam yna, trial wneud rhywbeth, ond Abertawe braidd yn sili yn diwedd, achos o'n nhw'n disgwyl yn gyffyrddus iawn yn gwythio Caerfyrddin ôl. Mae'r drosedd. Wel, fi'n meddwl falle Ethan Fackrell yn araf, so oedd wedi effeithio ar y rycker na. Felly oedd Iwan Shenton ddim yn gallu mynd am y bêl. Ond nath e benderfynu wneud. Ac yn cael ei gosbi ar cyfle yma i Steff Jack Jones. Cael y pwyntiau cyntaf o'r ornest yma. 3 ddim i'r Cwins ar ôl bron i 8 munud. A pwyntiau cyntaf y tymor i'r Cwins i Steff Jack Jones. 9 pwynt y fe i llan am ddyfru. Pa mae'r galed yw e, Ciaran? Mae'r Cwins loads o anafiadau dyn nhw tu ôl. Mae Steff Evans, Rodri Lewis, Rodri Davies, Ifan Davies i enwi on Iori Badam, un arall sydd ddim yn camwlu. Loads o nhw. Pa mae'r galed yw e wedyn i setlo? Falle, Maled Thomas ar y fainc, Maled bron mor hen a fi. Ond pa mae'r galed ar ôl un sesiwn ymarfer yw e i greu patrwn iddo mewn i tîm? Dwi ddim yn rwydd achos mae eisiau amser ar chwaraewyr. Yn ywedig wedi ti'n gweud haneri falle. Yn bwysig maen nhw'n cael munudau a dod yn gyffyrddus gyda ware gyda gilydd. Dim camgymeriadau. Mae un bych ma'n wedi rhoi cyfle i Abertawe. Maen nhw wedi cicio'r bêl yn y bant. A mae Eilir George wedi ffindo'r ysglys. Cic wych gan y gŵr sydd yn wario rygbi yn Crymych. Hwna'n cic wych ar dan bwysau. Ond fel o'n i'n gweud, dwi ddim yn rwydd colli lot o chwaraewyr, ond beth mae'n rhoi yw cyfle i'w chwaraewyr ifanc yma i gael
cael cyfle i ware'r lefel yma a dod yn fwy gyffyrddus yn neud ni. So felly, dwi ddim yn rhoidd yn un aspect, ond mae rhywun arall yn dod trwyddo. Lain Abertawe, just yn ei hanner ei hunain. Dim lot o gystadlu, felly dim ots bod i ddim yn quite yn syth. Ben Roberts. Gasglu y tafliad yna. A mae'r hyrddiad yn ei metre. 10 metr. Obri, codi'r bel. Yn uchel mae fe am wneud. Siwt mae'r cwrs, siwt mae'r gic. Nôl mae di mynd. Carson. O, na'n bas hyfryd yn denu Lewis Edwards ar i'r bel. Mae'r bel yn gyflym hefyd. Carson. Nôl yn y symudiad. Cael ei bengluniau i'r llawr. Aaron Hemmings ar y dacl, mae'r law mas unwaith eto. Your tackle assist, you can't just come through. You need to come back in the game. Jack Howells yn cael ei gosbi, dwi'n meddwl. Abertawe. Yn gen nhw'n edrych am y pist, Ciaran, maen nhw'n edrych syth am y cornel na. Na, mae'n disgwyl symud y bel fyd. Fwy am y boes fel Lewis Edwards yn cael y bel ni dwylo yn gofyn gwestiynau ni'n siarad beth i fe cyn y gêm. Mae'n chwaraeon dylentog iawn a mae'n hala bach amser gyda ni tymor ma gyda'r gweilch. Mae'n chwaraewr, byd nhw moyn ar y bel lot. Chwaraewr sy'n gwneud pethau digwydd. Mae'r bel dyn nhw. Sienter yn cario. Rôn y cornel mae Daf Davies yn dod. Wedi dechrau 11 mas o'r 14 gêm sydd wedi bod. Rownd 15 o Super Rygbi Cymru. Tair ar ôl. Ar ôl y penwythnos yma. Abertawe yn ymosod. Phillips. Eto yn denu chwaraewyr ar i'r bel. Obri. Daf Davies unwaith eto. Phillips yn creu hafoc yn y ryc yna, ond trwodd. Mae Chris Thompson yn mynd. Ddau dîm yn cadw'r bel yn dda, yn ail gylchu pel gyflym. Neb yn llwyddo cael ei dwylo ar y bel, ond fi'n credu o bosib. Oedd na crocrol fach o bosib, nid jyst rown gwddwg Lewis Morgan. Callum Bowden, dwi'n meddwl oedd ar trosedd. Mae'n meddwl lot i Caerfyrddin yn ywedig mynd drwy cymalau fyna yn ymddiffyn a mae Abertawe yn tîm ar y funed sydd a bach o hyder a bach momentum yn y gêm nhw wedi ennill 4 o'i 4 wrtha. Felly bydd digon dyn nhw'n wneud Caerfyrddin o stopo Abertawe dod mewn i'r gêm a'n gynnar. Ddau dîm yn edrych yn gyffyrddus iawn. Ni'n gweld y drosedd. Just rown y gwddwg. Beth oedd Keith David wedi wneud? Mae'r law rown y gwddwg. Daf Davies ar lawr. Fe'n cael bach o driniaeth. Sgorio yn dod ar eich cyfer chi a bala yn erbyn Hwlffordd i Sadwn am 5. Craig Bellamy. Byd y bel am i, nos lun am 8 o'r gloch. I chabwyntio sgorio o'r penwythnos a Cymru yn erbyn Bosnia-Herzegovina. Gêm enfawr. Sgorio ryngwladol yw hwnna, nos Iau nesaf. Raglen i ddechrau am 20 munud wedi 7. Dwi ddim yn edrych yn dda i Daf Davies. Yn cario i ysgwyd dwi'n meddwl. Tom Crockett yn ei 5 tymor gyda Abertawe ar y cae. Newid ar ôl 12 munud, Ciaran, dyw hwnna beth yn gret i golli wedig rhywun yn y reng flan. Na, fi'n credu bod, achos bod rhaid yn y reng flan yn neud lot fwy anodd i'r tîm achos mae'n meddwl nawr bod mae chwaraewyr sy'n rynnog goffo wneud 70 munud o'r gwaith caled sydd i ddod. So, dwi ddim yn ideal, ond mae rhaid nhw addasu'n eitha gloi. Cwrson dda, ond Abertawe ar bel unwaith eto.
Use it! Ed Thompson yn cario'r platfform arno unwaith eto i Matthew Aubrey ddynyddio'r drod chwith na yn gelfydd. Backwards, yellow. Eilir George, di wneud digon. Yn gael y bel na i fynd nôl. A mlaen mae Lewis Morgan yn mynd. Hemmings. Connor Allen. O, trad da iawn gan Gabe MacDonald. Wel, nes i glywed y wei blw, ond Jack Hoskins, mae fe'n gret dros y bel. Di troi'r bel drosto 8 gwaith yn barod yn Super Rygbi Cymru. A mae fe'n meddwl bod wedi cael cam yna. A fi'n meddwl bod e fed, achos y disgwyl ar y dacl, to'r yn disgwyl fel bod e wedi cael y dacl i fynd cyn bod e'n mynd ôl mewn y pel, ond mae dyfarno wedi gofyn i nhw ddim ipwyth hwyl o mewn yma wedi, felly ti'n rhedeg ar risg wedyn. Ie. Ni'n cael y fantes o weld i o sawl ongl wrth gwrs. Mae'r dyfarnwr yn neud y penderfyniad yn y fan a'r lle. Anlwcus falle oedd Jack Hoskins. Tafliad i'r cefn. Nôl mae di mynd, ond Abertawe yn dwy'n y bel yna. Nôl yn y boced oedd Josh Phillips. Sydd lawr ganol y cae. Eilir George. Beth mae fe ffansi wneud? Gary Owen. A spiral o ddi. Yn dod o hyd i Josh Phillips. Josh Phillips. Llygadu bwlch. Bron am mynd drwyddo. Unwaith eto y bel ar blat. Ed Thompson yn cario. 3 yn erbyn 3. Connor Allen. Mae'r ergyd ar Ed Thompson. A dwi'n siŵr newn ni weld hon eto. Sdim byd yn well dros y Ciaran nad o wrthwynebydd di. Yr un rif a ti yn rhedeg ato ti, a ti'n dod i fe ar ei ben ôl. Sy'n fi lot yn well na disgwyl o 2 prop yn mynd ati i'r gas e. A mae ti'n watcho yn y cefndir, ond to, wala teg mynd y mas. O, oce. O 2 prop yn erbyn 1 myna, i feddwl e. Do, fi'n credu tymlodd e pob bach o bwysau yn hwnna, do e. Chwarae teg i Gwins, ond maen nhw'n fod yn corfforol yn 15 munud cynta, a maen nhw'n fforso camgymeriadau mas o Abertawe ar y funud, a maen nhw'n disgwyl yn gyffyrddus yn hanner Abertawe. Richard Hardy yn gwneud gwaith da gyda nhw yn y gamfa, mae'n amlwg. Bach fwy o look yn credu hwnna. A Niben wrth osod, a mynd ein sydyn oedd ar yn Hemmings am wneud. Gabe MacDonald, mae fe wedi bod yn amlwg, bydd y disgwyl wedi bod yn amlwg hefyd, mae fe'n rhan o Rambarth y Scarlets, yn cael ei ryddhau. Edrych yn siarp bob tro mae'n cael y bel. Dwi'n credu bod Mantes yn cael ei chwarae, dwi ddim yn hollol siŵr os. Abertawe i fi, Ciaran, yn edrych pan maen nhw'n gwybod beth yw eu patrwn nhw, maen nhw'n edrych pan maen nhw'n cael y bel, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud. Mae'r Cwins falle, ar ôl siarad am yr holl anafiadau a newidiadau maen nhw wedi neud, dyn nhw ddim yn cweit yn edrych mor slick yn nhw. Na, a fi'n credu maen nhw'n trial ffind o ffordd mewn i'r gêm ar y funud. Maen nhw'n trial sgarmau symudol, trial nhw gyda'r sgrym gynta. Maen nhw'n trial ffind o ffordd mewn i'r gêm, ond yn anffodus i Abertawe ar y funud. Y disgyblaeth nhw sy'n gadw lawr, achos sim Quins yn rhoi lot o gwestiynau nhw yn y ffordd maen nhw'n ymosod. Felly, bydd Abertawe bach yn frwd a'i gilydd am ffordd maen nhw'n gadw nhw lawr. Steph Jack Jones ail gynnig am y pist. Sydd o blaen y pist, ond rhyw 45 metr mas. Gwr oedd ar y fainc i Cymru Daniged yn erbyn yr Eidal. Oedd 17 munud yn erbyn yr Eidal. Oedd e'n llwyddiannus a'i ail gynnig nadi. Di methu hwnna. Felly, y Quins yn aros ar y blaen, ond treffwynt o hyd sydd yn ddi. Give me his kick, guys. Make sure. Give me his kick. Make sure. Josh Phillips yn ail ddechrau o'r 2 ar hugen. Mae fe'n slybyn o fachwr. Mae fe a Lewis Edwards. Be maen nhw'n neud yn waren yr olwyr? Dwi ddim yn siŵr. Yn yr ail rengl yn nhw fod. Quins yn trial creu bach o
momentum yn ei gêm nhw. Cael y bel yn llydan i Thomas Williams. Mae ddim yn creu unrhyw le ar hyn o bryd. Hemmings. I Millen. Steph Jack Jones, y bas flat i Sean Evans. Sean Evans yn trial mynd ar y tu fas. Captain y Quins wrth gwrs, Rhys Fawcett. Chi ddoi profiadol iawn ond dros y bel. Mae Ethan Fackrell. Oedd y chwiban yn mynd, oedd neb cweit yn siŵr pwy oedd yn mynd i gael y gic-os, ond y gwr yna gath i Ethan Fackrell. Wedi bod mas am cwbl o wythnosau i tynnu hamstring. Ond dod bant o'r fainc yn erbyn Pontypool a'n dechrau heno yn erbyn y Quins. Oedd e'n gloi fyna fyd, oedd e. Fi'n siarad. Fi'n gael y geiriau mas. Ond to'r adael y dacl oedd e mewn môr gloi dros y bel, oedd e môr grif. Ddim rhoi penderfyniad i'r dyfarnwr, fe dde goffa roi kick-os bwyrin. Ni'n gweld yn y mewn, mae'n gweld y cyfle. So fe roi cyfle i gyfyrddin i gael e mas yna fyd. Ie, lot o hwnna, amseru yw e gyd. Gweld y gap a mynd amdani na Fackrell. Lein i Abertawe. Dewr am y cefn. Hoskins yn bwrw lein. Mewn i'r doi ar hygen. Bel wedi mynd mlaen? Nadi. Dal gyda Abertawe a Ed Thompson. Newid cyfeiriad. Fackrell. Pass flat. Hoskins. Mas. I Brandon Wood. Doi gais. O, mae'r bawd yn yr awyr. A'r Llymanwr wedi gweud bod y cais yn un dilys a hwnna'n dod i Brandon Wood. Doi yn erbyn Pwle. Nawr cais cyntaf y noson yn yr ornest yma yn erbyn y Quins. Dyna fe, Brandon Wood. Ie, Brandon Wood, to cais gwych i Abertawe, ffordd nhw wedi dim mewn i'r ail ar ei gyfer yna. A Jack Hoskins, y cario'r bel mor gadarn oedd i ar y llinell. Mae rown y cornel, a Jack Hoskins wedyn ar yr ochr dywyll yn dylan to. Mas y cefn fan hyn o Josh Phillips, ni'n gweld Jack Hoskins. Tipyn ar sgellwr i wneud yn diwedd, ond mae'n gwneud y wych i sgori a cais da i Abertawe. Ie, Jack Hoskins, fe nath gario'r bel yn ganol ca, a nhw'n gweud yn siŵr fel nath e gyrraedd nôl rown y cornel eto. Ie, oedd disgwyl bach o set play, bwrn nhw lan, nath nhw rown cornel unwaith, a wedyn yr rolwyr i gyd yn dod nôl yn ochr dywyll, ond gweithio dde, a maen nhw'n disgwyl yn dda nawr Abertawe pan nhw'n symud y bel. Phillips. Troi yn ôl mewn, ond yw'n troi, Odi Mafi. 7-3 Abertawe yr ymwelwyr ar y blaen. Lawr yn ni, ad Lauren. Diolch mate, Paul James yn cadw cwmni fi sy'n helpu gyda'r thîm hyfforddi Abertawe ar hyn o bryd. Paul, what a week it's been for you. The euphoria of a Six Nations win on a Saturday as the Wales scrum coach and down to the park on a Thursday. Yeah, no, it was great being with the Welsh boys on the weekend, and in all credit to them, they worked hard campaigns. It was nice to get the win. But no, it's great to come back down here this evening now with the Whites. Yeah, we'll get on to the game in a moment, but how much did you enjoy that experience? Wales finished the second best scrum in the championship. Clearly, you know, that was down to your impact. Yeah, a little bit maybe. No, I enjoyed it. It was great. And like I said, the boys worked really hard up there. They all bought into it. And yeah, it was just great that they could get the win then in the last game. What have you made of what you've seen so far this evening? I think we just got to sharpen up on our discipline a little bit. A couple of soft penalties, which is allowing them into the game, and it's quite tight. So I just think we got to play in the right areas. Probably trying to overplay a little bit in our own half. If we can get down to their half and keep the pressure on, we'll be happy days. Paul, diolch yn fawr. Thanks for your time. Thank you. Cheers. Thanks for doing that. Appreciate it. Tipyn o gymeriad Paul James. So mae pawb yn bles i weld Cymru'n ennill y gêm ola yna yn erbyn yr Eidal am awyrgylch. Gêm i ni moyn ar y parc heno. Gêm i greu awyrgylch. Noson hyfryd. A'r Quins yn trial ffindo'r patrwn sy'n mynd i allu torri a ffindo ffordd trwy Abertawe. Mantes, sgrym fyddi, os daw dim byd o hyn, wrth i Shenton gael ei
hyrddio nôl yn y dacl. Mantes drosodd wedi cico'r fantes na bant. Eilir George. Go back. Keep coming. Hir. Ffindo bach o wagle fe, ro'n gic dda. Lewis Edwards nôl yna. Come back, Blue. Keep coming. A mae fe yn gallu cico pêl. Steph Jack Jones sy'n yna. Lan i'r awyr mae hwnna mynd. Oedd y dacl yn yr awyr. Iwan Glyn nath gasglu ddi. Ond mae wedi bwrw'r bêl mlaen. Amseru'r dacl gan Thomas Williams yn berffeth. O, dda, Tony gweld y ddau dîm nawr yn cico, yn disgwyl yn bach o tiriogaeth yn y gêm. Paul James yn sôn cyn ni am Abertawe falle gorware. Mae bach yn hanner un, a fi'n meddwl bod Caerfyrddin wedi gwneud tipyn o'r un peth ar ôl hanner ffordd yn lleo bod bêl yn yr air. Dwi ddim yn rwydd yn ywedig gyda reolau nawr. Unwaith mae gics yn mynd lan, mae'n real 50-50 yn yr air, felly byddwn ni'n siarad beth y ddoi dîm yn neud e bach fwy. Jack Howells oedd yn cwrso, fe nath creu y broblem. Iwan Glyn. Paul James welwn ni fyna. Hugh Sutton yn hefyd y helpu. Of course, yng ngharfan y gweilch. Fe'n helpu hefyd gyda hyfforddi Let's reset, boys. I'll come inside, let's have a look. Reset, let's go. Scrum y Quins yw i. Newn ni lwyddo osod hi. Just scrum Jeff, boys, okay? Head and shoulders above the hips, let's go. Fel mewnwr Ciaran, Odion yn cymryd gormod amser i ti gosod y scrum. Ori mae sa'n rili siŵr beth sy'n mynd mlaen yn y scrum, ti'n gyd fi'n neud rhywbeth o pêl mewn. A gobeithio bod yn ddyn ôl ochr ni. Sneb yn moyn roi modfedd o set, mae pawb moyn bod yn berffeth cyn y set yna. Ie, mae'r ddau dîm y moyn y pêl. A sy'n mynd i farn o'r moyn neud gormod o benderfynu yn y scrum fyd, so mae'n galed. Defnyddio, mae rhaid i'r Quins wneud, a maen nhw'n llwyddo gwneud hynny. MacDonald. Mas o'r drws cefn, Steffan Jack Jones. A Bas yn llwyddo. Cyrraedd Phillips. Wel, am gais i'r Quins. A law yn yr awyr. Ond, mae yna sgwrs fach yn mynd i ddod, dwi'n meddwl. From my angle, I'm happy there was a ground. Might have been something the other side, but we'll take mine. Yeah. Wel, dyna ni. Dyna fel mae fod i weithio, wrth gwrs. Sgwrs rhwng Andrew Mole a Keith David. Un yn gweud dwi ddim wedi gweld y bel yn mynd lawr, ond o'n ongl i oedd hi'n iawn. Ilan Phillips nath groesi. Creu gwagle ar y tu fas. Ori, a Quins yn symud y bel yn eitha taclus fyna. Trial symud y bel un yn channel yn waedach gen warach o reiwyr mas o cefn y tipyn dy Ilan Phillips i wneud i gorffen y gais. Ond mae'n neis gweld y farnwr yn ei benderfynio fyna, ddim gorffen neud gormod o'n yma. Ie, wel, mae'r gêm yn wahanol pan mae camerau teledu a dyfarnwr teledu yna. Nawr, mae rhaid i'r dyfarnwr fod lan gyda'r chwarae yn neud penderfyniad. Wow, pwysau! Ar Steph Jack Jones. Brandon Wood oedd yn ei wyneb e, ond y trosiad yn un llwyddiannus. Felly'r Quins 10-7 ar y blaen. Bydd Quins yn apus iawn hwnna, achos dyn nhw ddim wedi cael llawer o'r bêl yn ardal Abertawe a mynd drwy gymalau heb law am y 5 munud agoriadol, felly a beth dath hwnna oedd y gêm cico, so fi'n credu bydd y Quins felly nawr yn mynd at hwnna tyn bach fwy a nelu at y gêm cico a wedyn dod ar chwaraewyr mynd y gêm pan maen nhw'n tiriogaeth Abertawe. Dyna beth oedd Paul James yn gweud, gor chwarae yn y llefydd anghywir. A'r ddau dîm yn euog o hynny. Fackrell o dan y bêl. Phillips ddim yn oedi mymryn cyn mynd am y 50-22. Ond gwaith gwych gan Eilir George. Gweithio socs off i gyrraedd y bêl a wedyn cadw i'n fyw. Ond dyma Abertawe yn dod unwaith eto. Casan di bod yn amlwg. Mas i Wood. Dros yr ystlys mae fe'n mynd. Rai yn meddwl bod y dacl yn uchel, ond dim problem. Bach o'r Lewis Morgan yn neud yn wych hwnna, rwe. Yn dod nôl a
taclo'r ysgellwr mewn i touch, ond tw'r y gêm cico na to, aros am y gic na sydd ddim coet digon da, a wedyn trio symud y bel. Na beth mae'r gêm, na'r ffordd mae'r gêm wedi mynd nawr, mae rhaid i cael tiriogaeth, mae rhaid i cael y pel, ond mae rhaid i aros am y cyfle iawn fyd. Cyflawni'r dacl. Ennill y lain a bwrw'r darged hefyd nath Lewis Morgan. A nawr hyrddiad da gan Barc y Cwins. Hemmings yn codi'r gic. Reit lawr y channel. O na, di gweithio yn berffaith i'r Cwins. Opsiwn gyda nhw, scrum neu lain. Ac os oedd Brandon Wood di taro'r bel yn ymlaen dros yr ystlys. A cic gwych gan y mewn o'r twyd. Ddim yn cic hawdd wrth o'r sgamau symudol, ond mae'n ei dwpo'r cic yn y 5 medr, rili, a eto to, gêm cico, ti'n rhoi cyfle i nhw symud lan y ca a cael cyfle arall nawr, ond disgwyl yn dangerous o'r sgrym diwetha, sgori cais yn y corner, felly to bydd hi'n debygol nawr bod nhw'n symud y pel to. Ie. Symud lan y ca, symud lan y tabl, mae'r Cwins yn neud sy'n gorffen fan hyn. Newid safleoedd gyda Abertawe. Ar yr un pwyntiau, ond nhw wedi ennill un gêm yn fwy. Os bydde hon yn gorffen nawr. Mae dros 50 munud ar ôl yn yr ornest yma yn Super Rygbi Cymru. Mae dan y llif o leiadau ar nos Iau ym Mharc Caerfyrddin. Gwaith da gan yr eilydd Tom Crockett ar y prop pen rydd. Unwaith eto, penderfyniad yn mynd o blaid y tîm sy'n ymosodol yn y sgrym, yn gyfreithlon, dwi ddim yn siŵr. Ond sy'n byd yn well yn rygbi, fi yn wedi yn gweld prop yn mynd ar ôl prop arall. Falle tymach ar ei ongle, ar ochr arall mae'r sgrym yn dod rown. Ti'n gweld tîm oedd yn cael ei cosbi am crabo ar draws hefyd, mae lot yn digwydd. O, sgormod. Ennill y lain, Ben Roberts. A dyma chi'r hyrddiad yn dod gan Abertawe nawr. Yn torri, mae Rodri King yn neud. O, ddim yn gallu dadlwytho, ond waw, Brandon Wood yn codi o'na o'i sodle. Quins am gystadlu am y bel. Tom Crockett yn cario. O bri yna unwaith eto. Trwyddo'r dwylo, Carson. Tu fas i 2 ar hugen, Cwins Caerfyrddin. O bri. Abertawe'n ailgylchu pel. Beth mae Phillips wedi gweld? Wel, oedd wedi gweld Ethan Fackrell mewn bach o le, ond oedd y bas na ymlaen. Ie, bydd nhw'n tipyn rwysredig yn hwnna, achos maen nhw'n trio sgori rhy gyflym, falle yn lle adeiladu bach o pwysau ar Gyfyrddin. Gyfyrddin wedi cael cwpl o munudau na, le maen nhw wedi disgwyl yn gyffyrddus. Yn gys eisiau Abertawe wneud yw aros lawr yn hanner Gyfyrddin, gofyn gwestiynau, fforso falle cic-os, neu beth bynnag yw i aros lawr yma, adeiladu pwysau. Ond maen nhw'n siŵr yn euog fyna o trio sgori rhy gynnar. Credu dyna beth bydd y neges gan y fforddwyr Abertawe. Un o'n nhw, y prif y fforddwr ar y fainc, Joe Thomas. 30 mlwydd oed. Newydd gael 30 yn mis Chwefror. Mae fe bellach yw'r prif y fforddwr yn Abertawe. Quins nawr yn cael y gic-gosb yn y sgrym. Ed Thompson yn edrych ar y llawr, yn beio'r ca, mwd ar y studs, unrhyw esgus. So fe, sy'n ots pwy ffordd mae'r cic-gosb yn mynd. Maen nhw'n siglo pen pob tro ar nhw. Yna sy'n gret yn mynd i fe. Dim bai neb. Ti'n credu bod nhw'n gwybod pa mae'r chwiban yn mynd pwy ffordd maen nhw'n edrych lan yn meddwl? Fi'n credu bod nhw'n codi lan a maen nhw'n jyst yn geso pwy ffordd maen nhw'n mynd. Maen nhw'n gyd yn gweud bod nhw'n iawn. Sy'n fi'n nhw beth yn anghywir. Bai dyfarnwr yw popeth. Trad Ed Thompson nath yn ôl. Dyna oedd y drosedd nath gael ei chosbi. Yn rhoi y gic-gosb ar lain ymosodol yma i'r Cwins o Caerfyrddin. Aaron Hemmings
Cic arall. Hwna'n gic dda hefyd. Millen yn cwrso. Nôl mae wedi mynd. Ffacrel yn casglu'r bêl. Dyna be mae fe'n gallu roi i chi, Ethan Ffacrel. Bywiog o flaen asgellwr. Oedden nhw'n gallu ffindo lle mas yn llydan. Canolwyr yn cyfuno. Wood o dan bwysau. Wood yn neud yn dda iawn ac yn cyrraedd y llawr. Aubrey. Ben Roberts. Edwards. Ffacrel sy'n mas yna. A bas tyme bach tu ôl i Glyn. Mae'n unwaith eto Abertawe yn profi pa mor beryglus i nhw. Maen nhw'n dda'n ffindo gwagle. Ore ma nhw, a mae olwyr nhw'n gweithio'n dda gyda'i gilydd. Mae'n swingo gyda'i gilydd nôl y ddoi ochr o'r ca. Fel ni'n gweud gyda, mae'r gêm mor transitional nawr. Dyw lot o bobl ddim yn dal ar y cic erchel yn syth. A Ben Roberts yn mynd at y linell yna tynnu'r bêl nôl, Lewis Edwards eto. A maen nhw'n disgwyl yn dda pan maen nhw'n symud y bêl, a maen nhw'n disgwyl fel maen nhw'n ffynnu'r own Quins, ond bach yn anffodus gyda'r cic. Ond mae'r to cyfle nhw nawr. Ie, cyfle arall, ond mae'r cyfle na wedi mynd. Y Quins yn dwy'n y lain. A Lewis Morgan yn cymoni pethach. Sean Williams, dwi'n meddwl, na ddwy'n hwnna. A mae hwnna'n gic hir lawr y cae. Iwan Glyn unwaith eto. Casglu cic i hunan. Gwych gan yr asgellwr. Pêl gyflym nawr. Lot o'r Quins, falle, ddim cweit yn cam sefyll, ond yn y lein amddiffynol yna. Dros yr ystlys mae yn mynd. O'n i'n meddwl am eiliad bod hi wedi cyffwrdd rhywun o'r Quins, ond bod hi ddim wedi, ond bydd y Quins o dan bwysau 5 metr mas. Mae'r esiampl da o'r gêm cico, ti'n Milan, cic y cwrs. Un o'r sgilodd fwy'r caled yn y gêm. A wedyn, ti'n achos bod y tri cefen yn y Quins gofio Milan am y pêl. Mae gwagled mewn tu ôl eto, a maen nhw'n cadw pwysau yn y Quins nawr. Drifod yn ôl yn gofyn cwestiynau yno. Who's the receiver? Doi ddyn sy'n yn y lain. Same, receiver, 2 meters. Receiver, 2 meters. Dros y top maen nhw'n mynd. Dewr, oedd y tafliad dewr hefyd oedd Lewis Millen. Yeah, ball is here. Use it, stay. Edrych am yr ystlys o bosib. Fydd Aaron Hemmings yn neud? Ie. Codi'r pwysau. Mas o'r 2 ar hugen. 2 ddyn yn y lain, Ciaran. Ti'n ddim yn gweld yn amal? Na, ti ddim. Ond un o'r opsiwns fwy o saff nawr i mynd dros y top, achos mae pawb yn dod arno'r bêl, a mae rwyddech chi cael y bêl off y ca ffordd ni. Ie, wrth gwrs, mae'r gwrthwynebwyr 10 metr nôl, a ti ond just y 5 na. Yeah, it's knocked on, okay? Line up's over. Mlaen o'r dwylo. Sgrym Abertawe. Ie, yn y 5 munud ola, mae'r hanner cynta yma di hedfan i bo. Lot o gico. Ond digon o rygbi'n cael ei chwarae ar y parc hefyd. Zebre ar y Barc y Scarlets, nos y fori am hanner awr wedi 7 a uchafbwyntiau Super Rygbi Cymru. Yna nôl nos Fawrth. Os chi moyn gweld nhw cyn hynny wrth gwrs, ewch i YouTube, S4C Chwaraeon. Bydd y gemau i gyd yna yr uchafbwyntiau. Mae ras am y 6 uchaf yn Super Rygbi Cymru. A mynd yr holl ffordd yn tybio tan y rownd ola. Falle bydd wrth gwrs Glenebwy wedi cael ei coroni yn bencampwyr erbyn ni. Bencampwyr o'r gyngrair. Ond wedyn ni'n mynd i'r gemau ail gyfle i ddechrau. A wedyn i'r cwarteri. Ail osod y sgrym yma. Abertawe gath i cosbi yn y sgrym ddiwetha. Ed Thompson ath lawr. A mon yn sgrym bwysig. Y bêl mewn a mas yn sydyn. Bydd Matthew Aubrey y moyn. Set!
Bys na Abertawe i gynnig tu ôl y sgrym. Os gewn o'r bêl. Bach o bwysau'n dod nawr unwaith eto. Sgrym wych gan y Quins. Wel, dwi ddim yn credu bod ni'n gallu pigo un dyn mas o hwnna, achos oedd hwnna yn sgrym 8 dyn gan y Quins. Oedd yn rhyddhau'r pwysau fydd yn bwysig iawn cyn yr amser, hanner amser, bydd y Quins moyn mynd mewn ar sgôr beth yw e nawr, a mae hwnna'n bwysig iawn i newid momentum y gêm, a cael bach o tiriogaeth a falle cael pwyntau unan. Steph Jack Jones. Pa mor bell mae fe moyn mynd lawr y cae. A na'n gic dda. Un o ryw 40 metr mas, ond am sgrym oedd hon. Fawcett ar flaen y gaid yn erbyn Ed Thompson. Ie, ond yr 8 dyn yn neud y gwahaniaeth fyna. Pentwr o gyrff a'r Quins ar ben pawb. Sa'n credu bydd y neb yn siglo i penna ar ôl y sgrwm na, bydda. Lain y Quins. Reit ar dop y naid. Oedd Lee Taylor. Y bêl yno ar blat i Hemmings. Lewis Morgan yng nghanol cae. Sianne naill ochr ar llall. Rhys Fawcett yn cario. Sean Williams yn cario. Un arall o'r Scarlets ymhlith y Quins heno. Millen yn cario nawr. I mewn i'r funed ola ar y parc, y Quins sy ar y blaen. Nhw sydd ar bêl hefyd. Penglini ar y llawr. Hwna'n dacl. Hemmings. Steph Jack Jones wedi gweld rhywbeth. Casglu cic i hunan. A un llaw ac yn dadlwytho i Lewis Millen. Nôl i Hemmings. Hemmings, dyfu! Ac yn croesi am gais gwych i'r Quins. Reit cyn hanner amser. Pa mor bwysig gallai'r cais yna fod i Quins Caerfyrddin. Aaron Hemmings. Cais cyntaf y tymor iddo fe. Dwi ddim yn credu bod e'n gwneud ymddangosiad i'r Quins. Ond y gic na ddechrau gan Steph Jack Jones, dadlwytho Lewis Millen. A dyma Hemmings, dynion ar y tu fas, ond y guts dy fe i daflu dymu fy hyfryd. Un llaw Steph Jack Jones, dadlwythiad hyfryd, cadw'r bêl yn fyw. A Hemmings yn coroni'r cyfan. Steph Jack Jones. Na ddechrau'r cyfan gyda'r chip fach. A dwi'n gallu coroni'r hanner yma i'r Quins gyda'r trosiad. A'r ateb yw... Nadi. Dim trosiad i'r cais gwych yma i Aaron Hemmings. Digwyddiad olaf yr hanner am ffordd i'r tîm cartref fynd mewn i'r sheds. Y Quins yn gwyni ar ôl 40 munud. Abertawe o dan bwysau. Ond nhw o dan bwysau yn y sgrym. Nath arwain i'r lain i roi'r safle i'r Quins i fynd amdani. A'r Quins sydd ar y blaen ar yr hanner. Y sgôr ar yr egwyl, Quins Caerfyrddin 15, Abertawe 7. Wel, am gais i orffen yr hanner, newn ni sôn am y cais yna yn y man, achos mi fydd i heb ot yn hwb seicolegol i'r tîm cartre cyn mynd mewn i'r stafelloedd newid. Ond cyn hynny, Mac, oedd hi wedi bod yn weddol hafal. Be yw disasiad di o'r hanner cyntaf yna? Mae chwaraeon ar cywir, disglybraeth hefyd, ond wedi cael dau tîm yn mynd yn ardal cywir, ond nhw'n disglybraeth nhw yn let nhw'n dam. Ie, gad nhw lawr yn sicr. Ciaran, pwy fydd yr hyfforddwr hapusa? Wel, yn amlwg Caerfyrddin wedi'r sgôr. Ond cyn ni, oedd e fel bod y ddau dîm yn negyddu gilydd?
O, fi'n credu Caerfyrddin fwy bles nawr. Mae'n ywedig ar y 2 funud i fynd fyna, gathen nhw scrum penalty lawr y cam yn y sgori to. Disgwyl yn gyffyrddus nawr, felly bach fwy na beth yw e. Ond y ddau dîm bach yn eog o gorware, rygbi yn hanner unen, felly disgwyl at y bach fwy o cico, bach fwy o tiriogaeth cynta. Right, efni nôl de'r cais cynta. Brandon Wood yn agor y sgorio heno a wneud pethau i edrych yn weddol hawdd mewn gwirionedd. Na ennill tir yn weddol hawdd o'r safle gosod mae Mac. Yeah, mae'n gred o'r llinell fan a great scene play Jack Hoskins yn cario nhw'n dda. Ar y front foot nawr, yn gallu chwarae. A pasio gred yn mewn into space. A wedyn mae'n goffrin gred. Ciaran Benesio hwn. Fi'n credu yn gred achos cariad Jack Hoskins gynta, rown y cornel, wedyn yr olwyr i gyd yn swingo nôl gyda'i gilydd ar ochr dywyll. Mae Jack Hoskins nôl ar ei drad, roi'r pas ola. Hoskins falle, sy'n awch i chwarae yn diwe, wedi bod yn rhan o'r garfan dan ugen, ddim wedi chwarae. Ond wedyn, Caerfyrddin yn taro nôl yn weddol gyflym, Ciaran, gyda chais i Ilan Phillips. Fi'n credu to, nhw'n disgwyl at y scrum gynta ar un o'n beth nhw'n neud yn dda fan hyn, nhw'n symud y pel, symud y pel un channel yn fwy, a wedyn nhw'n maswr yn swingo rown y cornel. A digon Ilan Phillips i wneud yn y diwedd, a mae'n neud yn wych i gorffen y cais na, ond Caerfyrddin yn disgwyl yn positif pan maen nhw'n cael cyfle fyd. Cais honno, yn ddilys yn y diwedd. Nawr, dwi'n gwybod, so un o'ch chi mewn gwrwn, a di gweld y cais yma gan Aaron Hemmings, achos o'ch chi'n brysur yn edrych ffordd lawr i ochr y cae, ond mi oedd hi'n gais gwych, cais y noson heb os, a bosib un o geisiau'r tymor. A beth o'n i siarad beth i, bydde fe'n enfawr i Caerfyrddin, yn ywedig ar diwedd yr hanner, achos maen nhw'n fod dan bach o bwysau yn hanner unen, a wedyn mynd lawr y ca, bach o amrywiaeth yn y gêm gico gyda Steph Jack Jones. Pel yn adlamu neis, bach o dadlwytho Lewis Millen, a wedyn Aaron Hemmings, fel pob mewn o'r dda ar y diwedd hwnnw. Yn y tad gêm gyngor diwetha Abertawe sydd wedi ennill yr ail hanner, felly sgwni be bydd y neges yn y stafell newydd. Ond nes i sôn cyn y gêm am y frwydr na o gwmpas Darllediad, Ethan Fackrell wedi bod yn un sydd ysgrifennu. Mae'n fi pob le edrych fan'na gyda Jack Luna, cael y penalty, mae'n gallu catch yr pêl hefyd, dwi'n gweld o'n hwn. Rhedeg dda, front foot i ni ar y pêl, a Swansea gallu mynd cantaf. Abertawe, maen nhw'n ceisio gael y bêl mas yn llydan yn dyn nhw ar y degau. A dyna tacteg cywir i ti, Ciaran? Mae'n disgwyl fel e, ond maen nhw'n siŵr yn heiog yn y hanner cyntaf nhw, trial sgori rhy gynnar, neu dydw ddim wedi mynd tro cymalau digon i fi. Falle bach fwy am mynedd sy'n angen yn yr ail hanner. Byddwn ni nôl yn troi'n sylw at yr ail hanner yn y man, ond digon o chwaraeon i ddod i chi ar S4C dros y penwythnos. Ysgadled sy'n adre yn erbyn Zebra nos yfory. I'ch yn bwyntiau Super Rygbi Cymru, i'ch yn bwyntiau'r holl penwythnos i chi nos Fawrth am 10 o'r gloch. Digon o bil drod i fynd ar sylw fyd, am 5 o'r gloch di Sadwn, y Bala yn erbyn Hwlffordd. Rhaglen ddogfen arbennig iawn, Craig Bellamy, byd y bel am i nos Lun. I'ch yn bwyntiau'r penwythnos, gorio chi nos Lun, a wedyn gêm enfawr, ennill yn erbyn Bosnia-Herzegovina, a mi fydd Cymru yn cymryd cam pwysig yn nes at gyrraedd cwpan y byd eleni. Ac wrth gwrs fyddwn ni gyda chi yn mynd trwy gemau Super Rygbi Cymru y tymor arferol dros y 2 wythnos nesaf. Dyma'n union beth sydd i ddod. Cian Abram yn gwasgu drosto yn y cornel. Dros gyda'r gigbot, Bolt mewn, aros amdani Joe Williams! Torri sydd trwyddo, Tom Williams yn neud. A'r cais yn dod i Shea Foster Smith. Lloyd Lewis wedi sgorio, bobl bach. Morgan Lloyd am fynd i hyn, sgôr cynta'r gêm. Dyma'r tabl fel mae pethau'n sefyll. So fel mae pethau'n sefyll hyn, mae Cwins Caerfyrddin wedi neidio uwchben Abertawe mewn i'r 5 safle. Glynebwy, fel ti'n gweld Ciaran, bell ar y blaen, ond yn illodd cas newydd ben campwriaeth o'r 3 safle llynedd. All unrhyw beth dal ddigwydd, ond ti'n gweld nhw o leia'n gorffen y tymor arferol ar y brig? Ydw, fi yn gweld nhw'n gorffen ar y brig, maen nhw'n disgwyl yn gyffyrddus ar y funed, rhyw 4 gêm ar ôl, ond bydd nhw'n siarad beth i cadw'r
hyder yn y garfan cadw'r momentum na i fynd a beth sydd i ddod, ond disgwyl ar y dabl fyd, mae'r gêm hyn o'n enfawr iawn i'r ddau dîm. Bydd y ddau dîm wedi targedu o'n wneud yn siŵr bod nhw'n y 6 uchaf. Ie, mae 6 am yn syth trwyddo, ond wedyn mae'r 7fed yn chwarae 10fed safle, 8fed yn chwarae 9fed mwyn mynd drwodd i'r rowndiau terfynol. A mae, fel nath Ciaran sôn, momentum ar adeg ma, fel hyfforddwr, dyna'r neges, ie? Chi moyn parhau'r patrwm o ennill? Ie, patrwm ni'n adeiladu pob wythnos, ond pan mae'n ni dod i gemau hwnna yna, ni gallu gwneud y best ni gallu gwneud. A dyma'r gemau felly sydd i ddod dros yr wythnosau nesaf. Yn benodol ni'n edrych ar y tîmau sy'n targedu'r 6 ucha. Na, dyma actually gemau disadwn i chi, ond mae digon o gemau disadwn. Glynebwy yn erbyn Casnewydd, fydd hynny yn un reit diddorol. Pen y Bont yn erbyn Llanymddyfri, Pwla adre i Gaerdydd, a Rygbi Gogledd Cymru sy'n just i fas y 6 ucha yn croesawu Abertawe. A dyma'r gemau sy'n i ddod, a ni wedi i'w choleuo falle'r tîmau sy'n targedu y 6 ucha. A mae'n ddiddorol yn diwe, achos mae rhai falle'n chwarae i gilydd. Felly, Ciaran, ti hefyd yn gallu stopio un o wrthwynebwyr dringo'r siabl. Ia, na pham o'n i sôn am beth i'r gêm yma i Gyfyrddin fod yn bwysig un o, maen nhw ware Rygbi Gogledd Cymru, wythnos nesaf fi'n credu Tawe, Lanna, so felly bydd nhw'n siarad beth i targedu'r gêm na. So bydd pawb yn siarad beth i targedu gemau gwahanol yn beth sydd i ddod yn y cwpl o wythnosau nesaf, bydd yn bwysig i pob tîm i pigo pwyntio lan. Ie, edrych mlaen i ddilyn y cyfan yma ar S4C, ond ni'n mynd i droi'n sylw nawr i'r chwewglad, achos, wel, mi oedd hi'n gystadleuaeth gwych yn doedd hi. Record y pwyntiau, record y geisiau, drama, upset, a i chi o safbwynt y Cymru, gorffen ar nodyn uchel, a dyna be o'ch chi'n heiddi, a dyna sut o'ch chi'n teimlo fel garfan? Ie, o'n i'n teimlo ar ôl y cwpl o perfformiadau ola, bod ni yn heiddi cael buddigoliaeth. Ni braidd yn anffodus yn y 2 gêm cynni yn erbyn yr Alban a Iwerddon falle, ond ti'n gallu gweld bod ni wedi adeiladu trwy gydol y 6 gwlad a wedyn i gael y perfformiad a cael y buddigoliaeth yn meddwl lot i'r grŵp, meddwl lot y cefnogwyr a pawb yn Cymru fi'n credu. Wyt ti yn gallu rhoi dy fus ar rhywbeth un neu ddoi beth newidodd, a hefyd faint o clod falle mae Steve Tandiau di'n hyfforddi yn heiddi? Maen nhw wedi bod yn wych ers nhw'n ddod mewn y ffordd i ni siarad beth i'r gêm yn llawer fwy positif na beth o'n ni cyn llaw. A bod ni yn sylweddoli bod y chwaraewyr dan ni i fod yn tîm dda. Mae gormod negyddol yn gêm ni ar y funud yn Cymru a ni dda at siarad beth i'r negyddol fwy na'r positif. Ie, a just, chymod, ni wedi sôn lot am y seiliau sy'n gyda chi nawr. Felly, byw'r cam nesaf a'i datblygu'r gêm ymosodol? Ie, fi'n credu Tawe. Nath ni lot am ddiffyn yn y 6 gwlad, a ni allu gweld faint dath hwnna ymlaen yn y 5 gêm. Ond mae lot fwy dyn ni yn gêm ni. Ni wedi siarad beth i ni, ond ni wedi siarad beth i ni ar y diwrnod hefyd. I le ni moyn mynd erbyn cwpan y byd, so cadw adeiladu dros y mission nesaf. A mi fydd hi'n haf prysur tu hwnt, Fiji, yr Ariannin, De Affrica. Falle, chymod, cyfle gret nawr i fesur eich hun yn erbyn, wel, tîm gorau'r byd. Ie, dwi ddim yn... Mae eitha debyg i gêm yr hydref, really. Ond ni'n gwahanol lle ar ôl beth sydd wedi digwydd yn y cwpl dros y diwethaf. Felly, bydd yn gret i cael y challenge a chwarae tîm oedd na to. A at garfan Dan Ugain Cymru, gallai wedi bod yn bencampwriaeth gwbl wahanol. Chmod, yn 2 golled greulon iawn yn y 2 gêm gyntaf. Felly, sut wyt ti'n adlewyrchu? Na, ni'n just gweud dweud, mae grŵp talentog gyda ni. Erbyn Lloegr, Ffrainc a'r Alban. Ni'n chwarae dda. Ond ni dysgu gyda'r chwaraewyr yw sut i cadw momentum mewn games. Ni'n dechrau'n dda, ni'n dechrau cyflym, ond ni yn momentum swings, ni'n gorfod dysgu a datblygu nawr ahead o'r World Cup. Ie, a mi fyddwch chi'n mynd ar un garfan i gwpan y byd yn Georgia. Atgoffa ni o'r tîmau fyddwch chi yn gwynebu yn y gystadleuaeth na? Ie, Georgia cyntaf, wedyn Uruguay a wedyn De Affrica. So, edrych ymlaen yn hwnna. Tra'n gwenu. Ond fi'n siŵr fydd lot o'r boes a ni'n gweld i datblygiad nhw ar lefelau gwahanol. Rhywun fel Carwyn Legge-Jones nawr wedi neidio syth i'r Scarlet. Falle ddim yn mynd i ware lot o Super Rygbi Cymru. I eraill, fydd hwn yn reit bwysig fydd? Bwysig iawn, gweld Osian, gweld Lewis, Steph, perfformio hyn o rest o'r boes hefyd. Mae pwysig i nhw nawr chwarae a safon hwnna. Enwedig i dod lawr i'r cwpan y byd.
Right, mae'n bryd I ni ail ymuno a'n tîm y sylwebu ar gyfer ail hanner enfawr yma yng Caerfyrddin. English language commentary is available with Mark Bruce and Griff McKee, Kieran Hardy a Rhys Williams sy'n gyda chi yn y Gymraeg. A sgorfwrdd yn diflannu. Ond y Cwins sy'n ar y blaen o 15 I 7. 7 I 7 ar yr egwyl. Dwy eithog ar hanner amser. Ni'n barod I fynd ar y parc. Keith David yn dyfarnwr ni yn aros. Am y thumbs up I weid bod ni'n barod I fynd a ni gyd yn. Josh Phillips. Ail ddechrau'r ornes yma yn Super Rygbi Cymru. Thomas Williams yn derbyn hwnna. Y ddau ddal gafel arni. Dim newidiadau i'r naill dim a'r llall ar hanner amser. Wel, rai bod na neges wedi bod yn stafell newid Abertawe yn sôn am problem disgybleth. Ond nhw, a dwi'n meddwl Iwan Shenton, nath ildio'r gigosb gyntaf. Roi'r tiriogaeth unwaith eto I Cwins Caerfyrddin. Shenton, ar y Rhys Fawcett fyna. Just dim eisiau fe o gwbl. Lewis Morgan. Lain gyntaf ar ail hanner. Tom Phillips lan yn uchel. Sean Evans. Jack Howells yn cario nghanol car. Williams, pas hir yn gormod ar hwnna. Lee Taylor yn dal, ond sef e mor dal yn ni. Y ddau dîm ar brydiau wedi bod yn eog o gor-chwarae. Dyma I chi un enghraifft. Dim lot o le mas na, a'r bas yn rhy uchel. King ar y tafliad yn dod o hyd I Ben Roberts. Abertawe nawr ar cyfle. I osod a cael ysgarmes yma I symud. Ond Mobri moyn y bel. Trod chwyth sydd gan y mewnwr. A mae hwnna'n gic dda. George o Dani. Dal hwnna, a wedyn yn ffindo bwlch bach, gwaith gwych. Hemmings, dod o hyd I Osian Williams. Tri ymddangosiad I dîm dan Eigen Cymru yn y bencampwriaeth 6 gwlad. Dros yr yslis. O tro Josh Phillips, dros yr yslis. Ond nath ddal hwnna. Camgymeriad gan Josh Phillips. Mae yna unwaith eto yn rhoi meddiant a bach o diriogaeth hefyd i'r Cwins. Lewis Morgan. If we're staying out of the line-out, we've got to have clear receiver and who's in the line-out. Be rhaid i'r Cwins o bosib newid yr alwad nawr. Gan bod pawb wedi gweld beth oedd I bwriad nhw. Tafliad hir I ganol car. Boys, your front man is good. You're half a metre off him. Make sure we're out. 8. Step out. Thank you. You're good. O, dyn nhw'n mynd I newid. Dy'r tafliad hir yn mynd I gael I wneud unwaith eto. Lot o symud. Phillips yn y blaen. Tafliad byr oedd I Tom Phillips. A'r Cwins ar y drod flan. Fel o'n nhw reit ar ddiwedd yr hanner cynta yna. Hemmings, newid cyfeiriad. Pas pêl fasged. Ond y bas wedi mynd mlaen. Guys, it's forward into touch with your option scrum or line. Line out. Line out forward, boys. Abertawe yn cael yr opsiwn Kieran Hardy. A nhw'n credu bod nhw moyn scrum ar ôl yr un diwetha gaethon nhw. Na, sa'n credu bod nhw fed, ond
Quins yn ffindo ffordd mewn y gêm yn gynnar, cael bach o tiriogaeth, ond yn anffodus, fi'n credu oedd yr opsiwn trafod iawn, ond falle i o falle fforso'r pêl tŵn bach. Lain llwyddiannus i Abertawe. Ben Roberts. 4 out now. Wedi bod yn darged cyson i Rodri King, a mae'r hyrddiad yn gweithio unwaith eto. Shenton sydd ar bêl nawr. Mas o'r drws cefn i Obri. Nôl tu fewn i Iwan Glyn. Callum Bowden oedd mewn. Oh! Exactly the same as the first half, boys. You can't go on that ball whilst you're in the way. Fi'n synnu bod y law di mynd o blaid Abertawe, ac os nath Callum Bowden hedfan mewn ar Tom Phillips. Do, fi'n credu na beth sy'n neud y dyfarnwr, falle disgwyl yna fe fwy, bod Tom Phillips yn y ffordd falle. Ond, mae'n galw yna i Tom Phillips i symud mas y ffordd, lli gweld wrtho fe, mae'n trial symud mas y ffordd. Falle bach yn eog yn mynd y ffordd yng ngywir, y ffordd fwyaf pell bant, ond Abertawe cyfle nawr. Tom Phillips yn trial i o'r glas i symud mas o'r ffordd. Bron i Josh Phillips, fethu'r ystlys. Mae fe wedi gweithio mas i Abertawe. Lain ymosodol iawn iddyn nhw. Roberts yn hwyr, mewn i'r lain. Mae'r tafliad ddim quite digon syth, ac os bod y Quins hefyd wedi taflu dyn lan. Mae'n ddewr i ddod i rywun lan 5 metr mas Ciaran, ond mae fe'n dod i pwysau ar y tafliad. Ond i mae'n nhw pwysau ar y tafliad, a fi'n credu bod Quins wedi rhoi pwysau ar llinell Abertawe yn gyffredinol heno. A na pham, mae'n siŵr i twmlo'r cyfle i fynd lan yn rawyr a i wneud mes ohono fe. A maen nhw'n cael sgrum nawr, a na beth mae Quins moyn ar y funud yw cael ffordd lan y ca. Dyna'r gŵr nath groesi a mae cais gwych yna. Aaron Hemmings. Di bod yn Aberafon. Nawr yn Llanymddyfri. Di bod yn y Quins o blaen, nôl yn y Quins. Mae di bod yn wario i crwydiad Llanelli y tymor yma. A nawr mae fe'n sereni ar Super Rygbi Cymru. Abertawe'n cadw'r pwysau ar sgrym y Quins. Lewis Millen yn neud beth mae Lewis Millen yn neud, ond yn anghofio'r bêl. Right, mae Paul James yn fforddwr y blaenwyr yn Abertawe wedi cael gair gyda'r pac yn ystod hanner amser, ac oedd y sgrym yn solid. Oedd e'n solid, a na beth oedd eisiau no Abertawe i cael rhyw fath o trod yn y gêm, oedd i cael y sgrym na'n weddol par, really. A mae'n rhaid yn dda nawr i troi'r bêl drosto, mae cyfle dyn nhw to. Sa'n gwybod os bydd hwnna, os bydd gallu cadw hwnna lan am 80 munud, os bydd nhw'n gallu, bydd nhw'n gret i nhw i aros yn y gêm yma. Mae sgrym ymosodol. Ciaran, mae opsiynau yn aill ochr ar llall mynd un, os e? Un o'r llefydd fwy o caled i amddiffyn ar y funud yw yn ail egen Caerfyrddin, achos maen nhw gyffod marco'r ddoi ochr. Mae 2 dyn nhw lawr yr ochr dywyll, felly gallai'r 9 o'r 8 fynd fan hyn. Mae yna moyn pêl gyflym Shenton, meddwl mynd un ffordd yn troi ffordd arall ac yn dadlwytho. Phillips, y bas fflat i Wood. A'r cais, ail gais i'r ysgellwr. 2 wythnos diwetha, dydd Sadwrn diwetha, a 2 ar nos Iau. Mae'r boi mae'n ffili stopo sgori. Abertawe, nôl yn yr ornest. Hawar y teg yma fe, oedd tipyn y fe wneud fyna i sgori yn y cornel, achos oedd chwaraewyr yn dod draws. Oedd yn yr air, nid yn galed i'r amddiffyn. Ond, fel ni'n sôn cyn y sgrym, y mewnwr yn mynd lawr ochr dywyll ar 8. Iwan Shenton yn mynd ochr arall, felly mae'n rhoi rhywbeth i Caerfyrddin i meddwl amdano. Mae tipyn y fe wneud fan hyn. Le ath y bêl. O! Mae'n heiddi cais am y ffordd drio dde. Wel, mae wedi cael cais am y 2 fyna. Ni'n lwcus bod y camera reit yn y cornel yn gweld i eto. Dwi'n meddwl ar yr eiliad dyngedfennol nath e golli gafel ar y bêl yna. Ond mae'r cais yn sefyll. Does dim dyfarnwr teledu.
Y trosiad yn un gwych. Pwynt sydd yn ni felly. Moment enfawr yn y gêm, i'n teimlo, achos sa'n gwybod os mae fe'n gwybod os mae'n sgori neu beidio, ond mae'r sgôr nawr yn digon agos i fod yn gyfartal, a Abertawe yn disgwyl fel bod geir arall yn nhw fynd yn y gêm yma. A y dyfarnwr a'r dyfarnwr cynorthwyol, mae'n dasg anodd iawn. Chwaraewyr yn y ffordd ddim yn gallu gweld os ydy y bel yn lawr. O'r ongl o'n i'n gweld, oedd hi'n amlwg bod e ddim, ond nid yna'r ongl oedd y dyfarnwr a'r dyfarnwr cynorthwyol yn gweld wrth gwrs. Quins sydd ar bel. Lewis Morgan yn cario unwaith eto. Hemmings. Codi'r gic. Cadw hwnna tu fas y doi ar Hugen. Phillips o dan iddi. Tra da gan Phillips hefyd. Lico gwrth ymosod, danlwytho i Lewis Edwards. Edwards i Obri. Abertawe unwaith eto yn profi pwy mor beryglus i nhw. Stay back foot, stay back foot. Obri trod chwith na. Eilir George o dan y bel. Ond o dan cryn dipyn o bwysau hefyd. Ond Abertawe bant o'i trad. Nifer yn cael ei cosbi. Ond yn credu y bus yn cael ei bwyntio at Ben Roberts. A to beth mae Abertawe yn neud yn dda ar y funud yw maen nhw'n cico i gysadlu. Cico Caerfyrddin bach rhy hir ar y funud, rhoi amser i Josh Phillips a Edwards yn y cefn i ddod o'r pêl yn ôl, ond y cico gael Matthew Obri ar y funud, rhoi pwysau dan Caerfyrddin. Ti twmlo wedyn bod ti'n lli mynd ar ôl ar Darllediad, ond maen nhw bach yn euog, felly trio rhy galed fyna, ond mae'r pwysau gyd ar Caerfyrddin ar y funud yn yr ardal na. Mae'n lyddion digwydd yn y rheng flan i Abertawe. Make sure we stay two. Yeah. Matt Price yn o'n lle Ed Thompson. Tafliad dros y 15. Nine, go backward. Steph Jack Jones ar gic na naddu yn trwodd. Dewr oedd Lewis Edwards, cymryd i amser. Aros i'r bel na fynd dros y llinell gais. A'n gwybod beth oedd yn neud. Level, give a kick. Ail ddechrau o'r llinell gais mae Josh Phillips yn neud i Abertawe. Hwna'n gic dda hefyd. Mewn i hanner y Quins, ond dod o hyd i Lewis Millen. Middi'r amddiffynwr cyntaf. Bas mas o'r drws cefn. Gabe MacDonald. Chwistrelliad bach o gyflymdra. Llinell amddiffynol Abertawe yn effeithiol ar hyn o bryd. Steffan Jack Jones ddim yn cael cyfle i gicio fel nath yn yr hanner cynta. Gwrthdrawiad anferth. Lewis Morgan ar bel. Matt Price ar dacl. Gabe MacDonald, dyna'r gic yn unwaith eto. Josh Phillips yn cael y bel. Ond i wedi gweld gwagle. Nôl o law y Quins a thi. Ond y bel wedi mynd mlaen. Y cyfarthrebu rhwng ein tîm dyfarnu unwaith eto. Y tro yma, y penderfyniad yn mynd o blaid Abertawe. Okay? Josh Phillips yn edrych yn beryglus ydw e. Fi'n gwybod y maswr mae fe'n chwarae, ond pan mae fe'n casglu'r bel yn safle'r cefnwr, mae'n edrych yn janjerus. Yr i ddoi nhw'n y cefn, fe a Edwards ar y funud. Fe wedi sy'n mynd Caerfyrddin yn cico'r bel bach rhy llac ar y funud. Dim digon o gystadlu yn yr awyr, y cicib bach rhy bell, rhoi cyfle'r boes hyn. Yn dod ar athletwyr sydd gyda nhw yn y gêm, yn dod nhw'n mewn i'r gêm, rhoi cyfleuon yn nhw. Josh Phillips, oedd e gyda'r Scarlets.
Oedd e'n Pontypridd hefyd. Chwarae bach o'i rygbi yn safle'r cefnwr a hynny'n amlwg. Pan mae fe nôl yn amddiffyn i Abertawe. Ail osod y sgrym ni'n mynd i wneud. Let's go. Let's go, Jed. Jamie Cox ar y cae hefyd, dwi'n meddwl. Yng nghanol y reng flaen i Abertawe, Rodri King wedi gadael. Just stay down. Okay. I'll keep him there. Felly, reng flaen gwbl newydd gan Abertawe. A nhw sydd ar meddiant, Matthew Aubrey fydd yn bwydo. Josh Phillips un ochr, Lewis Edwards yr ochr arall. Pwysau'n dod, Shenton yn llwyddo cael y bel mas ar bas na. O, gan Aubrey yn un wych i glyn. O, mae Thomas Williams. O, gic dros yr ystlis, bydda hwnna wedi bod yn sgwrs ddiddorol iawn. Se hwnna wedi aros mewn y cyflymdra gan Thomas Williams i gyrraedd, ond y gic just dros yr yslis. Ar y war y teg i Abertawe fyd, nath Shenton yn wych i gael y bel y mas, achos oedd y sgrym dan bwysau. A wedyn pas wych gan Aubrey, yn anffodus i gollwng y pel ar diwedd, ond gallu hwnna i fod yn dangerous iawn i Abertawe. Abertawe, lot yna pisach yn y lein a maen nhw yn y sgrym. Ffacrol, fe'n cael ei bengliniau i'r llawr. Jack Hoskins yn neud yn ddau a ennill y meddiant yna. Ben Roberts yn cario i Abertawe. Ffacrol. Cael ei ynysu tyma bach. Dangos i gryfder e. Abertawe colli siarp yn bach yn ennar. Sy'n ni dim bod Aubrey yn cicio, mae hwnna'n gic dda hefyd. Mewn i'r 2 ar 20. Rhyw 10 metr mas o'r llinell gais y Cwins. A bydd Abertawe nawr yn dod i pwysau ar ei llinell nhw. Gic gwych am Matthew Aubrey, dangos i brofiad e hwnna. Trod chwych dy fe, mae llagor y cael an ochr na. Sym lot o mewnwyr nawr yn defnyddio trod chwych nhw. Mae'n cymryd bach o pwysau oedd ar Josh Phillips a'r olwyr efyd at y blaenwyr sydd wedi mynd drwy gymalau. Ti'n gweud bod nhw'n colli siarp, a mae'r gic na wedi dod i nhw. Ar y drod flan, gor-dafliad, Shenton y bwlch yn agor. 4 metr mas, Ffacrol, just yn bryn, rhyw fetr yn bryn. Quins y moyn cic gostyn, ddim yn mynd i gael un. Hoskins dros y llinell gais, odi'r ber ar lawr. Nadi. Jack Hoskins. Quins Caerfyrddin fel picwns o'i amgylch e. Rhyw 4 neu 5 yn cadw'r canolwr ragdirio. Eilir George fi'n credu jyst yn cael ei gosg i'r yn credu o dan y bel. Chwarae teg i Osgyn, mae'n ei bod yn amlwg iawn yn y gêm. Heb ware llawer i Cymru dan 20 yn y cwpl o throsydd diwetha, dal yn ifanc. A mae'n ei ddangos heno, bod yn fwy na gyffyrddus yn neud y step na i fyny, a mae'n ei war yn dda iawn mor belled. Ben Roberts. Fe adel y bel i fwnsio. Gath e'r bel nôl yn sydyn reit wrth Josh Phillips. A Lewis Edwards torri tackles mewn i'r 2 ar 20 mae fe'n mynd. Os y garden felen fan hyn, Keith David yn chwythu chwiban a mae fe moyn sgwrs. Captain? Oh, yeah. When we're getting into this area, we just need to make sure you've gone off your feet there, then taking the ball, not taking the ball. Yeah, but you've gone off your feet before you take the ball. Right. Sean Evans yn trial dadle nôl, ond sdim lot o bwynt i fod yn onest i chi. Ond dyma i chi gyfle i Abertawe, 5 metr mas maen nhw nawr. Jamie Cox ar y cae, 6 cais i'r eilydd o fachwr yn Super Rygbi Cymru, tafliad dewr i'r cefn.
at Fackrell, fel dath honna i'r llawr. A'r ateb yw y Cwins sydd wedi tynnu ddi, a mae rhywun yn mynd i'r cell cosp, os bosib. Nid Lewis Millen. Nid y ffordd oedd e moyn dathlu i ymddangosiad rhif 200 i'r Cwins. Geiff e 10 munud fach yn eistedd lawr. A bydd y Cwins lawr i 14 am y 10 munud nesaf. Ie, mae disgyblaeth Caerfyrddin wedi mynd lawr tym bach yn y cwpl o munud diwetha, ond hwnna jyst achos y pwysau maen nhw'n dod dan o Abertawe, ffordd mae Abertawe yn cael y pel, yn disgwyl yn dan Jerys pan mae'r olwyr yn cael y pel, a wedyn Lewis Millen, yn tymlo fe yn goffo neud rhywbeth i stopo cais, a wedyn mae'n anffodus i gael Garden Felen wedyn. Lain lwyddiannus i Abertawe, dyma'r hyrddiad yn dod, Jamie Cox sydd ar bel. Dwi ddim yn gweld yn roedd i neb arall, mae Josh Phillips mewn mae Brandon Wood mewn Odyn nhw dal i fynd siamlan, odyn ma nhw. Justin Bryn! Lewis Edwards yn mynd dros Ben Ffestri. A'r cais yn cael ei roi i Lewis Edwards. Oedd rhaid ni rando ar sgwrs rhwng Keith David a Andrew Moole, ond Lewis Edwards ath drosto mewn modd American football yn Super Rygbi Cymru. Mae rhaid i ni'n siŵr bod ti'n sgori os mae'r olwyr yn bwrw'r sgarmau symudol, ond nhw'n ffodus fyna, achos dath nhw'n lan bach yn bryn, ond Lewis Edwards yn gweld y cyfle i jwmpo drosto. Di ffili taclo rhywun sy'n jwmpo drosto, ni'n gyd yn gwybod na. Sa'n gwybod os mae'n ei sgori yn y byd o, sa'n credu bod y dyfarnwr yn siŵr, ond maen nhw'n heiddi'r cais na, maen nhw'n heiddi popeth maen nhw'n cael yn y 10 munud diwetha, achos y pwysau maen nhw wedi rhoi Caerfyrddin dano. Ie, rhoi'r pwysau, tipyn o bwysau ar y Cwins. Abertawe wedi cael roced fach ar hanner amser, dwi'n meddwl, gan y tîm y fforddi. Phillips. Troi hwnna'n ôl yn hyfryd. 6 pwynt o fantes felly gan Abertawe. A ni mewn yn y cwarter olaf. Y Cwins 15, Abertawe 21. Os beth ti'n Caerfyrddin nawr, mae rhaid bod ti'n newid rhywbeth, yn gwybod maen nhw'n dod o cwpl o chwaraewyr arno, ond mae rhaid i rhywbeth newid nawr i newid momentum y gêm, achos dyn nhw ddim yn cael cic i gos mewn y sgrym, dyn nhw ddim yn sgarmau symudol, dyn nhw ddim yn cael teriogaeth yn hanner Abertawe, felly mae'n mynd i fod yn gymryd anodd i nhw. Ie, trial wneud newidiadau. Iwan Glyn derbyn yr ail ddechrau ac yn ffindo bwlch bach. Obri. Dim surprise i weld yn defnyddio drod chwith yna. Dim surprise i weld Eilir George yn ei dal i hefyd. Steph Jack Jones nôl yn y boced. Edrych am 50-22 am gic bydde hon. Lewis Edwards yn neud yn ofalus iawn. Yn neud yn arbennig o dda i gadw'r bel na miwn. Steph Jack Jones trial cic fan anna. Yn dod o hyd i Josh Phillips. A Phillips yn dod o hyd i'r yslys. Eilir George yn meddwl am eiliad. Cymryd yn sydyn ond meddwl dwywaith. Guys, red 7. Steph Jack Jones, braidd yn anffodus fyna, achos oedd y cic yn wych dros Ben Edwards, oedd e pel ddim cweit yn edlamu mewn, ond rhywbeth fel as eisiau yn y Caerfyrddin ar y funud i ffindo bach o egni yn y gêm, cael rhywbeth ar y tro'r blaen i'r blaen wedi mynd mlaen ato, a rhywbeth i targedu. Sean Evans, y captain, yn gadael Ben Williams, un arall o garfan y Scarlett yn dod mlaen. Rhaid i nhw drial rhywbeth, trial newid y patrwn yma. A na gwyn siarad just am y gêm yma hyn siarad am beth sy'n digwydd lawr yng Nghaerfyrddin. Colli on, fi nhw o bosib yn edrych dros i ysgwdd. A'r beth mae Rygbi Gogledd Cymru yn neud. Amddaliad. Liam Lloyd, ffres ar yr cae.
momentum mewn gêm o rygbi. O, mae fe gyd yn mynd o blaid Abertawe. Mae pob penderfyniad yn mynd o blaid Abertawe. Lewis Edwards yn cwrso ar ôl hon. Ond Jack Howells dangos i gyflymdra fe yn cyrraedd nôl yna. Ond popeth yn mynd o blaid Abertawe. Mae'r gêm yn llithro o afel Cwins Caerfyrddin. O'r un mae'r fyna, maen nhw'n golli pob cystadleuaeth yn yr air. To'r a fwy mae boes fel Edwards yn dod mewn i'r gêm. To'r dwi ddim yn gret i Gyfyrddin ar y fyna, achos mae fe'n disgwyl yn dangerous pob tro mae'n cyffwrdd y pel yn y cefen. Mae Josh Phillips yn tyfu'n hyder yn y gêm. Maen nhw'n disgwyl fel nhw'r tîm nawr sy'n disgwyl fel maen nhw'n rhedeg bant ar gêm yn gyffyrddus. Ethan Fackrell yn neud metre ar ôl y gwrthdrawiad cyntaf yna. Abertawe yn dechrau chwarae rygbi. Nhw wedi cwrdd yn y gyngrair unwaith yn barod. O, bas mlaen. Liam Lloyd yn meddwl, wel, mae'r bwlch bach yn agor i fi, ond y bas mlaen. Fi'n credu, twar, mwyn nhw'n troi y bel drosto, fi'n credu mwyn nhw'n bod yn positif iawn. Twar, fi'n credu mae Hoskins wedi bod yn wych heno. Fi'n sôn am y cwpl o weithiau, ond mae'r bas na ymlaen. Tilli gweud bod y bas na ymlaen, a y penderfyniad yn un cywir, ond ddim quite digon taclus i cael y bel yn y bant, ond mae hwnna'n camgymeriad positif fydden ni'n gweud, a os bydd hi'n Abertawe, bydd ti ddim yn rig rac yn beth hwnna. Jake Roberts ar y cae. Yn gwisgo 20. Ailosod y sgrym yma. Ymddiheuro, os chi'n clywed bach o iaith yn dod trwyodd ar microffon y dyfarnwr. A fe yng nghanol y sgrym, wrth gwrs, yn dyfarnwr ni. Sgrym! Spai! Set! Ailosod y sgrym felly. Nifer yn y reng flan wedi cael ei newid. Dwi ddim yn licio ongl Tom Crockett na Chris Davis. Both front rows, listen to me. When we come on a set, it is then a hold until the ball comes in. Both of you, hold the push. Yeah? Let's go. Just ddim yn sgwar i fi. Let's go. Carden Felen, wrth gwrs, gyda'r Cwins o hyd. Lewis Millen yn y cell cosp. Wedyn ni fod rhyw 2 funed a hanner ar ôl ar hwnna. Just cyn 60 gath e bant. Set! And hold! Sgrym digon solid. Codi o'r bôn. A Ben Williams yn neud. No, it's not. Stay back foot. Use it! Beth gall Cwins Caerfyrddin ffindo yn 12 munud yma sy ar ôl. Dim byd os newn nhw gadw ffindo'r gŵr yna, Lewis Edwards. Ond oeddi'r gic na mynd i fynd yn farw. Os eif i'n farw, mae wedi nôl dewn ni. Sgrym i Cwins Caerfyrddin. Fel ni sôn gyda, mae rhaid i Gyfyrddin bod fach fwy taclus yn y gêm gico nhw nawr. Mae rhaid i nhw fynd i'r air. Yn wedyn beth ni wedi gweld wrth o Phillips a Edwards yn y cefen yn bod yn positif iawn, yn rhedeg y bwyl nôl. Mae digon o hyder dyn nhw yn y gêm nawr, mae digon o egni dyn nhw. Os bydd ni'n Gyfyrddin, os bydd ni'n cico pel, bydd ni'n cico i gystadlu'n unig, neu bydd ni'n wpod pel oddi ar y ca, achos bydd ni ddim moyn rhoi pel i nhw. Wel, tra bod y sgrym yn cael ei osod, ewn ni lawr at Loren. Diolch Rhys, fi yma gyda 2 o chwaraewyr Garfan Cymru, Megan Webb, Alex Callender, and I'm going to start with you, Alex, because gutting news for Wales fans. You sat here with your crutches, ruled out of the Six Nations. That was confirmed this week. Give us an injury update and how are you feeling? Injury update, had surgery Monday, so to be honest, I just needed to get out of the house. So it's looking like a 12-week recovery, so could be worse.
but obviously gutted not to be part of the Six Nations. Yeah, Kate Williams has been named captain in your absence. You obviously captained the side last year. So how are Wales looking then ahead of this campaign, which will get underway in a few weeks? To be honest, I'm really excited to see the girls go. I think obviously we've had a couple of camps through January, February, and we've had some Tyrone come in as our defence coach now. So yeah, hoping to put in our systems, and I'm really looking forward to seeing them go. And you're of course here with Meg, watching Lewis Millen, 200 game, proud day for you all. But I'm going to hand back to commentary now for the final quarter of this game. Thank you. Thank you. Pêl y Quins yw i. Ond maen nhw ar y drodol. Maen nhw dan bwysau yn y sgrym. Aled Thomas ar y ca. Aled Thomas yn 41. Dim opsiwn ar ôl gan Hemmings ond cicio. Lewis Edwards yn solid o dan y bêl uchel na. O, bêl wedi cael ei tharo lawr gan Jack Howells. Ddim yn llwyddo casglu'r bêl. Ond mae Edwards di ennill y bêl ar y llawr. A mae Abertawe wedi llwyddo dal gafel ar y meddiant yma. Shedden. Ti'n chwarae ffordd mas o drafferth. A dacl yn uchel ar Ben Roberts. Dihangfa i Abertawe. O'n i'n braidd yn ffodus hwnna, ond y cic lot well Caerfyrddin, hwpo pwysau, a gall cic fy'n adlamu yn rhywle. Cwins probably braidd yn anffodus bod e ddim wedi cico ymlaen, ond beth maen nhw'n ffili newid yn yw rhoi cic osbant a rhoi rwyddi Abertawe i mas o Elen again. Ie. Ryan Bean oedd ar dacl uchel ar Ben Roberts. A Josh Phillips nath gwaith gwych ar y llawr. Abertawe moyn neud elyddio. O dyn nhw'n mynd i gael cyfle i wneud ni. Joe Thomas yn dod ar y cae, sim rif ar ei gefnau. Joe Thomas yn cymryd i le yn y canol sy'r o fod. Ond cofiwch hefyd o fe yw prif y fforddwr Abertawe. Iwan Temblet hefyd yn dod ar y cae. A mae Theo Curry yn neud i ymddangosiad cyntaf hefyd yn gwisgo 19. Gwrsi o Surrey. Gynt o ysgol Gordons. Ond bellach ym mhrifysgol Abertawe. Mae Quins hefyd lan i 15 chwaraewr. Temblet, codi'r gic yn uchel. Ond na ddim ymlaen o Hemmings, mantes bydd hi am i gewn i sgrym. Sgrym i Abertawe fydd hi. A mae yna brop ar lawr. Tom Crockett sy ar lawr, a gallai hwn fod yn broblem i Abertawe, achos Daf Davies wedi gadael yn barod. Se nhw yn mynd lawr, wedyn mae'n mynd yn gymleth. So, os yw Tom Crockett ddim yn gallu cario ymlaen, fydd y sgrums ddim yn gystadleuol. Os nag os rhywun arall yn gallu dod yn ôl ymlaen a chwarae'r ochr rydd o'r sgrym, mae byrra'n nhw golli chwaraewr wedyn. Rygbi mor gymleth y dyddiau yma. Keanu Evans ar y cae yn gwisgo 16. Gŵr ifanc, 19 mlwydd oed, yn symud o reng ôl i'r sgrym i ganol sgrym yn y reng flan. Llan ymddyfru yn erbyn Caerdydd. Dydd Sadwrn nesaf. Caerdydd yn erbyn Casnewydd, a Casnewydd yn erbyn Pontypool, Derby yng Ngwent. Diwedd tymor Super Rygbi Cymru ar y gorwel. Y gyngrair hynny yw cyn y gemau ail gyfle. Mae'n sôn am Keanu Evans wedi mynd o'r reng ôl i ganol y reng flan yna.
A'r pwysau dal ar sgrym Abertawe. Maen nhw'n llwyddo cael y bêl yn Llydan I Lewis Edwards. Atgoffa Caerfyrddin bydd e'n dewis ser yn y gêm. Super Rygbi Cymru. Dim pressure. Temblet. Phillips. Oh. Lico'r syniad gan y Jack Hoskins. A'r gic yn un effeithiol yn troi y Quins unwaith eto. George. Yn dod o hyd I Phillips. Hemmings. O! Oedd e ddim wedi bwrdd I mlaen y tro cynta, ond mi nath e yr ail waith. Ie, siomedig yw Aaron Hemmings. Yn wedig ar ôl sgori'r cracker o gais yna. Just cyn hanner amser. Chwech munud a hanner ar ôl yn on Caerfyrddin wrth I ni weld beth bydd Aaron Hemmings ddim yn moyn gweld eto. Os ffordd nôl i'r Quins. Maen nhw'n cico'r bêl bant tipyn. Maen nhw'n ffili cael tiriogaeth. Be gallwn nhw'n wneud? Eisiau sgwm yn nhw'n mynd. Mae rhaid nhw'n rhoi Abertawe am bach o bwysau. Falle trio cael cicos falle. Yn ardal y dacl. Mae rhaid nhw'n gofyn bach mwy o gwestiynau nawr. Mae rhaid nhw'n twli popeth ato'r 5 munud nesaf I cael bach o cyfle. Ond Hoskins. A syniadau arall gyda fe. Thomas dwylo da. Phillips. Torri nôl. Edrych am rywun ar ongl. Yr ail reng Ben Roberts sy'n rhoi'r opsiwn I fe. Mae'r law mas unwaith eto. Joe Thomas yn gwybod bod Mantes yn mynd I ddod. Gallu clywed y chwaraewyr o Abertawe yn siarad gyda Keith David y dyfarnwr. Penalty. Penalty. We'll take the penalty. Maen nhw'n iawn I gymryd y penalty fyna. Sy'n y bryd man dyn nhw. Os maen nhw'n mynd am y 3 nawr, mae rhaid I Gwins sgori 2 waith nawr y 6 munud. Maen nhw'n reoli'r gêm yn dda ar ail hanner yma. Abertawe, maen nhw'n gwneud y popeth maen nhw'n goffo wneud. Cymer nhw Mantes o'r Carmarthen Felyn. Maen nhw'n dod â chwaraewyr fel Lewis Edwards mewn y gêm. Oedd rhaid nhw'n wneud. Maen nhw'n disgwyl y well tîm, a maen nhw'n disgwyl yn cyfforddus nawr. Gallai cwbl o beddach ddigwydd fan hyn. 6 pwynt o fantes I gan Abertawe ar hyn o bryd. Gallai hwnna fynd I 9 sy'n golygu hefyd bod y Quins yn colli I pwynt bonus nhw. Berffeth o'r tŷ. Bydde fe'n diddorol nawr gweld os bydde Quins yn cael kick-osp. Beth bydde nhw'n wneud achos bydde ti'n meddwl bod nhw'n moyn cadw'r pwyntiau yna yn ywedig mor agos yma I. Ni'n meddwl am eiliad bod wedi methu, ond mae fe yn llwyddiannus. 9 pwynt o fantes felly gan Abertawe. Quins 15, Abertawe 24, a Caerfyrddin amser I ti weid pwy ti wedi dewis fel ser yn y gêm Super Rygbi Cymru. Do, ddim yn rwydd fi'n credu. Mae lot o chwaraewyr wedi bod yn wych I Abertawe heno. Maen nhw wedig yn yr ail hanner. Fi'n credu maen nhw'n mynd I lot well tîm, ond fi wedi pigo Lewis Edwards heno. Fi'n jyst yn meddwl popeth mae fe wedi wneud yn yr ail hanner. Mae wedi cael effaith ar y gêm. Mae wedi disgwyl yn gyffyrddus yn y cefen. Y gêm cico wedi bod yn daclus. Mae pob tro mae wedi cael y bêl yn mynd mlaen. Mae'n disgwyl fe bod Hyder wedi tyfu tro gydol y gêm. Fe a Josh Phillips, y ddoi nhw'n y cefen pan mae Caerfyrddin wedi cico bach yn y sgeilus. Mae nhw wedi disgwyl I fod yn positif a dod egni mewn y tîm. Pa mor bell gall Lewis Edwards fynd? Ti'n nabod mae fe yn ngharfan y gweilch gyda ti. Gall fynd yr holl ffordd? Fi'n credu ni. Just hala bach amser. Mae rhywun sy'n moyn dysgu, rhywun sy'n gofyn digon o gwestiynau o'r chwaraewyr eraill. Neud yn siŵr bod yna popeth mae'n gallu fod y gore mae fe'n gallu fod. Mae'n slabyn fyd, mae ffrawn dy fe I fod. Gallu war yn ail reng, gallu disgwyl yna fe, mae'n tipyn o thletwr. Mae'n gofyn gwestiynau o'r llinell Mantes, mae'n dod â chwaraewyr arall mewn i'r gêm, mae'n disgwyl yn dda yn yr awyr. Negis eisiau yna fe yw bach o hyder na ar y fwy o gêm oedd a gwn I weld fod mae bell eiffau achos mae talent y fe. Bach o hyder, bach o bêl sy'n angen ar y Quins. Jack Howells. Tackle Len, put him down gently. Mae'n dacl. Away, Roof, off your feet. Cystadlu'n frwd mae Abertawe wneud am y bêl. Pêl y Quins yw I o hyd. Ambell un yn hedfan mewn I ardal y dacl.
Rhwystredigaeth y Cwins yn amlwg. Hemmings. O, pas hyfryd gan y bytholwyr Aled Thomas. O, fe'n derbyn y bas ar dacl yr un pryd fyna. Sa'n gwybod mae'n hwnna, ddo, dwi? Ifan James. Yn llwyddo cael y bel yn ôl. Maen nhw moyn rhywbeth mas o'r ornest yma'r Cwins. Keanu Evans. Ddim wedi cael ei ddal. Gallu symud ar ail waith. Lee Taylor dal ar y cap. Oeddi'r Cwins yn gallu gwasgu rhywbeth mas yn yr eiliadau olaf yma. Don't go inside 21. Iestyn Richards yn trial torri ffordd trwodd. Ond aflwyddiannus mae'r Cwins wedi bod yn yr ail hanner yma. Heb sgori pwynt. Ond stori arall i Abertawe. A fi'n credu Abertawe wedi disgwyl llawer fwy gyffyrddus yn rhaid hanner. Mae'n amddiffyn. Mae'n nhw'n gofyn lot o gwestiynau Gyfyrddin pan maen nhw'n ymlaen, ond Gyfyrddin wedi tueddu rhedeg mas o pethau i wneud, really, a colli siap yn y gêm. Ddim yn disgwyl fel bod nhw gyd yn wario yr un ffordd, a mae'n gael e wedyn, a mae Abertawe wedi bod yn llawer well yn rhaid hanner. Y gêm yma bron ar ben. Kieran Hardy yn gadael I fynd i'n studio ni. Gadael fi ar ben yn hunan lan fan hyn. Braidd yn unig fydd i'r Cwins hyn o dwi'n meddwl wrth I temblet fynd ar y tu fas. Cyflymdra ganddo, ond dyma Eilir George. Mae'n penderfynu cicio. Falle oedd rhaid cadw'r bel yn fyw. Aled Thomas. Jack Howells. Fe'n codi'r gic yn uchel. Cwrso cic I hun. Lewis Edwards o dan iddi. Dim byd yn bod ar ornes na oedd e. O bosib yn yr awyr. Ar y golwg cyntaf, oedd hi'n edrych yn iawn. Mae Abertawe am chwarae wrth gwrs, ac os maen nhw wedi sgori 3 yn barod. Dyma'r drosedd. Nath Lewis Edwards yn dda, jyst I gadw bengluniau yn uchel wrth gasglu'r bel yna. Modfeddi oedd yn ddi. Come into the meter, boys, same as I asked them, yeah? Thank you. 4, 3, Tafliad ddim yn syth, felly cyfle arall i'r Cwins I gael rhywbeth mas o hon. Chris Davies yn dadlwytho. Hemmings. Pass flat. Howells, mae rhaid cadw'r bel yn byw os bosib. O mae yn eistedd lan I Thomas Williams. Fe'n cwrso. Lou, come back. Keep coming. Ond mae'r bel dal yn fyw. Cyfle arall i'r Cwins. Pas I ganol ca. Ben Williams ddim di bwrw hon amlan. Dal I chwarae. Mae'n cloc ni'n goch. Os na ddiweddglo bach yn dod ar rhywbeth i'r Cwins. Eilir George yn trial ffindo ffordd trwodd. Amddiffyn Abertawe di bod yn arbennig yn yr ail hanner yma. Aaron Hemmings ar bel yn I ddwylo. Nawr te, penderfyniad man hyn. Oeddi'r Cwins yn moyn pwynt. Dyw e ddim yn mynd I gwahaniaeth. Dyn nhw ddim yn gallu ennill, felly maen nhw yn penderfynu mynd am y pist. Y penderfyniad cywir. Ac os dwi'n teimlo, bydd na bwysau ar y Cwins o rygbi gogledd Cymru. Os neg yw e'n bwrw'r postyn, y weithred olaf, fydd Aled Thomas, sy'n 41 yn mlwydd oed, yn anelu am y pist. 6
o tîm y Cwins. Ddim wedi cael ei geni pam nath e chwarae i'r Cwins am y tro cyntaf. Diolch i Griff McKee am yr ystadegau yna. A'i Anel yn gywir, serch i oedran, yn dod â pwynt bonus yn unig i Cwins Caerfyrddin. Abertawe wedi dominyddu yr ail hanner yn llwyr. Lewis Edwards, Kieran Hardy yn dewis fel seren y gêm a rhaid cytuno. Josh Phillips wedi cael gêm arbennig hefyd. 3 chais yn erbyn 1 oddi a Abertawe yn fuddigol achos y perfformiad yn yr ail hanner. Y sgôr terfynol ar y parc, Cwins Caerfyrddin 18, Abertawe 24. Wel ni yma wrth ymyl y cae yn neud y mat i gadarnhau bod Cwins Caerfyrddin wedi cael y pwynt bonus yna yn adegau ola'r gêm. Pa mor bwysig gallen ni fod tybed. Maen nhw'n parhau yn y chweched safle Abertawe am y tro nawr yn neidio i'r pedwerydd. A fel wnaethon ni sôn cyn y gêm, yn fath ymategol, mae gan eraill cyfle i neidio i frig y tabl. Ond sa'n ni'n gweld hynny'n digwydd gyda Glenebwy yn dominyddu'r gyngrair eleni. Dyma beth sy'n dod lan dros y penwythnos. Cynta yn erbyn pedwerydd, Glenebwy yn erbyn Casnewydd. Pen y Bont, maen nhw'n croesawu Llan Ymddyfri sy'n drydydd. Pontypool sy'n ar waelod y pentwr, maen nhw'n herio Caerdydd. A wedyn Rygbi Gogledd Cymru sy'n dal yn gobeithio neidio mewn i'r 6 a adre yn erbyn Aberafan. Am y 2 gêm o'r tymor arferol yn weddill. Cofiwch i'ch apwyntiau'r penwythnos nos Fawrth am 10 o'r gloch. Di Sadwrn nesaf mi fyddwn ni ar Fancr Eglwys Llan Ymddyfri yn erbyn Caerdydd. Caerdydd yn erbyn Casnewydd wedyn yw'r gêm fyw ar yr ail o Ebrill. 9 o Ebrill, Casnewydd yn erbyn Pontypool. Am y Lewis, yn y gêm nawr yn ymuno ni, llongyfarchiadau mawr i ti. O'n i jyst yn gweud nawr bod y gêm na, 5 yn erbyn 6. Chymon adlewyrchu llewch chi ar y tabl. Pa mor chyfft i ti gael y fuddigoliaeth? Ie, ni'n chyfft. Chymon ni trin y 3 gêm diwethaf. So ni'n chwarae Pontypool diwethaf a Cwins iddo yn ebw fel. Fe bloc o 3 gêm, so nhw'n tîm o debyg, blaenwyr cryf a ie, ni'n chyfft gyda fuddigoliaeth heddiw, really. Ie, ti methu stopio sgorio ar y funud. Cais ar y penwythnos dros Cymru. Cais gwahanol iddo. Ie, fi'n gwybod jyst siarad ni trwyddo hwnna. Ni jyst yn gweud oedd e fel cais clo. Ie, fi'n gwybod, wel, Mr Breeze dros esaf fi, mae'n efo'n dysgu fi'r pick and goals, enwi. Ond ie, just, boes yn ei gwaith cael yn ysgarm, so yn just, chyfft i. A na i ddod o ti'n mynd, oeddi hwnna'n neud ti'n meddwl falch i weld olwr yn dangos y sgiliau yna? Yeah, proud as punch i weld i wneud hwnna. Ymarfer a lot wythnos diwethaf, so da iawn boi. A na i ddod â ti mewn Ciaran fan hyn, achos ti ddewisodd ser yn y gêm. Mi oedd, ti'n mynd anodd falle i gael Lewis i siarad trwy'r uchaf bwyntiau. Gellu di, achos mi oedd e'n amlwg ar draws bob elfen o'r gêm heno. Ie, fi'n credu Lewis yn wych heno. Fe oedd popeth oedd yn dda beth i Abertawe fe a Josh Phillips yn y cefen. Yn ymwedig yr ail hanner na, gysdi llawer fwy o bêl, ti'n mynd mlaen, croes i'r llinell fantes, ti'n disgwyl yn dangerous, pob tro gysdi'r pêl. A fi'n credu, ti braidd, yn anffodus gyda'r gicyn, ddim i sgori cais unig o gwych hefyd, ond tîm positif iawn y ffordd y tîm o'n war yr gêm. Cais na wych ti'n siarad beth hwnna am blynydde i ddod, ond... Perffaith. Ond na, fi'n credu bwysig i ti bod ti'n cadw ymlaen ware, achos bod ti'n cael fwy o hyder mas o gêm o'n dda, o ti wych yno. Diolch. A ni'n sôn cyn y gêm, a gallu di nawr falle cadarnhau pa mor dal i ti. O'n i'n meddwl falle 6 troedd, 6'5"? 4 neu 5. 5 yn y gyda, ni. Ond fel mae hynny'n ychwanegu i dy gêm di, be yw dy pwynt di, falle pwynt gwahanol fel cefnwr? Ie, fi'n credu yn amlwg mae'r pili uchel yn positif, bod fi'n gallu bod yn dal anyway. Ond ie, just rond y car wedyn yn gallu cael brechu fi'n rydd a offload o pethau, so ie, mae fe bach yn help, ond ie. O, Lewis, llongyfarchiadau enfawr o ti wych heno. Diolch. Da iawn. A pob lwc ar gyfer y rhediad yma hyd at ddiwedd y tymor, a ewn ni nawr draw i Rhys ap William. Joe, congratulations, 1-5 on the bounce in the league for the first time in 7 years. But I've got to ask, what did you tell him at half-time? Just stay patient. I think we were playing the game right. I think we were just giving away the ball too easy, especially when we were making breaks on the edges and stuff. We were just giving the ball back.
I didn't have to work hard for it. And they're a very effective side of what they do. They keep you in your half really well. They got a good set piece. So for us, it was just about being patient, playing the right areas, and when we had an opportunity, just keep hold of the ball. And when we've done that well, we could see we scored three good tries there. But no, credit the boys. Like, there's fatigue this part of the year, isn't there? We haven't had a week off since when everyone had a down week, so there's a bit of fatigue in there. But there's just good character from us to grind that win out. It's a really tough place to come. You're finding momentum at the right end of the season, aren't you? Because wherever you finish in Super Rygbi Cymru, you're going to have a game. You know, it looks like you're going to be. Well, you are fourth now. You've leapfrogged Newport up to there. If you get a home tie, great. But you've got momentum, and that's what you need when it's knockout rugby. Yeah, definitely. And I think beginning of the year with the whole situation around St Helens, we had a backlog our games, our home games to the back end of the season. So we played a lot of our away games, which we took a lot of big scalps in early on the season. So we're confident wherever we go, we'll put a performance, and that's all we can ask for. And there's confidence within the team, and we're just excited now to have a 4-day rest over the weekend. Joe, I'll let you go. I'll have a chat with Josh. Diolch, thank you. Josh, be sydd i newid? O'ch chi'r wael o'r y tabl blwyddyn diwetha, nawr chi ffili stop o ennill? Ie, dwi'n meddwl chi'n gallu gweld fod yn yr ail hanner ni'n dangos cymeriad i ddod nôl mewn i gem, achos blwyddyn diwetha fi gem efo jyst yn mynd i ffwrdd yn fi'n colli, so ie, just yn aros mewn y fight, really, a mae'r boys eisiau chwarae am ei gilydd, maen nhw'n gwythio gilydd, a'r, just a grit a determination yna, a blwyddyn yma. Fel wedys i wrth o Joe myna, chi di ennill 5 ar y bowns am y tro cynta mewn 7 mlynedd. Beth mae hwnna'n meddwl? Ie, mae'n meddwl lot i ni, yn enwedig ar ôl tymor diwetha, lle ni'n stryglo i ennill gym, ni'n mynd ar 11 heb gym. So, ie, mae'n meddwl lot i ni i'r boys ar y ffordd hefyd sydd wedi dod mewn, maen nhw'n gwneud job i'n gwych. Ie, mae'n jyst yn meddwl lot i'r boys, achos ni'n cael y buddigoliaethau yna, ni eisiau gwythio am, fel ti wedi dweud, am y home tie yna. Pa mor bell chi'n gallu mynd? All the way, just yn esgyd pam ni methu mynd ymlaen a ennill. Ni wedi ennill y plat a ni wedi prwfo a lot o pobl yn anghywir, so just yn reswm pam ni methu. Josh, diolch am d'amser. Diolch yn fawr. All the way, yr holl ffordd, ateb da. Mae'n amlwg bod hyder yn y tîm na, ond ewn ni nôl nawr i gachu bolwg ar y cais, falle dath ar tîm nôl mewn i'r gêm yn yr ail hanner. Achos Caerfyrddin wedi mynd mewn i'r egol na gyrra'i pennau'n uchel. Ie, am dechreuad i ail hanner, Sianton yn torri oddi wrth bac y sgrym, yn dadlwytho'n wych, Josh Phillips yn rhoi'r pêl i Wood yn y cornel, a y ffordd athyn nhw mas yn bwyty fe yn yr ail hanner. Fi'n credu nhw'n llawer fwy positif yn y ffordd, nhw'n moyn symud y pêl, dwi ddim wedi cael y pêl lawr, ond am yr effa, oedd yn heiddi cais am hwnna. Na beth newidodd y gêm i Abertawe, rwy'n y bach o hwb i nhw a lot o hyder. Ie, does dim dyfarn o teledu ar y gêm yma. Mae'n amlwg doedd i falle ddim yn gais, ond mae'n benderfyniad anodd i'r dyfarn o'r heb y tystiolaeth yn diwa. Ie, a ni'n gweld y cais hwnna, ti'n gallu gweld y clir, so i nhw, ARs hefyd yn gallu helpu nhw, ond dwi'n meddwl bod ddau tîm yn cael rhywbeth fel hwnna. Ie, na ti'n iawn, oedd rhywbeth tebyg wedi digwydd yn y hanner cyntaf. Felly falle bod ni'n gyfartal ar ddiwedd y gêm, ond ewn ni nôl nawr. Mae mwy o mateb gan Rhys ap William. Lewis Millen sydd gyda fi nawr. Lewis, congratulations first and foremost, 200 appearances for the Quins. Didn't go your way tonight, but you're still in the top 6 and you're still alive in Super Rygbi Cymru. Yeah, definitely. Not the way I wanted my 200th game to go tonight, but no, credit to Swansea. They proper gave it to us today. We came with a game plan, and on the day they outdone us, and credit to them for that. But like we said, we're still top 6. We got a lot to fight for. We got a tough away trip to RYGBI coming up, and we'll go back and do a bit of learning, and be prepared for that one. Well, that's a big game now, isn't it? Because it's going to be 7th against 6th. Yeah, that's right, yeah. We played RGC a couple of weeks ago, came out second best in that one, but we regroup and hit training hard this week and hopefully get a result up in RGC. It's quite difficult for the Quins. People might not know at home, but you've been decimated with injury, especially in the back line. It's quite difficult to get cohesion then and get your game plan onto the paddock. That's right, yeah. At the start of the season, we had our strength in depth, we had quality. A couple of injuries have knocked us back a little bit, but there's still youngsters coming through, which is great for the club and for the league, really, because it's a development. But no, credit to the youngsters coming through. They've taken their chance for the jersey, and it's great for them to get game time and to build for the future.
Well, congratulations on your 200th. Look forward to the next 200. Yeah, whoa, 200. We'll see about that. Top man. Diolch yn fawr. Diolch. O ie, am nodau ni orffen hyn yma. A falle bod Caerfyrddin yn heiddi bach o glod Ciren am adeiladu pwysau yn yr adegau ola na a cipio fel wedon ni y pwynt bonus. Ie, bydd y pwynt bonus yn bwysig iawn fi'n credu. Maen nhw wedi disgwyl nôl ar y gêm, fi'n credu bod nhw bach. Byd nhw bach yn grac ar ail hanner. Sa'n credu ffind nhw ffordd mewn i'r gêm, fi'n credu collon nhw'r sgrym, tw'r dyn nhw'n hanner cynta, llinell ffili adeiladu pwysau, ond to'r pwynt yn y diwedd, fi'n credu bod nhw'n cymryd nawr o lain hanner. Ie, a Abertawe nawr wedi ennill yr ail hanner mewn 4 gêm o lyno. Maen nhw'n dîm sy'n dod mas yn gryf. Dwi'n gwybod beth sy'n cael ei ddweud. Oedd hi'n gêm o 2 hanner yn y diwedd i ti? Ie, nhw'n well yn yr ail hanner. Nhw'n chwarae mwy yn yr awd y cywir. Disglybraeth yn well yna. A nhw'n gael tempo mewn i gêm hefyd, a wrth y cais i nhw hefyd, so ail hanner well i nhw. Reit, wel diolch am eich cwmni chi heno. Ti'n sifro nawr, o'n i'n sôn am y heilwen yn dod ni cyn y gêm. O'n i gyd yn dyfawr i'n geiriau erbyn hyn. Mae mo'n dechrau pen wythnos prysur o Chwaraeon i ni ar S4C. Scarlett yn erbyn Zebra yn os efori. Y gêm yna am fyw ar S4C am hanner awr wedi 7. Am 5 o'r gloch di Sadwrn cyfle i weld y bala yn chwarae'r hwlffordd gweddarllediad yw honno. A mae yna wythnos anferth o bêl-drod wythnos nesa. Craig Bellamy, Byd y Bêl am i, rhaglen ddogfen yn dilyn hanes prif hyfforddwr Cymru. I'ch bwyntiau sgorio i chi nos lun. A wedyn gêm anferth Cymru yn erbyn Bosnia-Herzegovina. Gêm ail gyfle i gyrraedd Cwpan y Byd. Ond am wythnos, Cymru di ennill yn y 6 gwlad, bod hi'n oer. Dim un diferyn o ddŵr, di disgyn yn Super Rygbi Cymru. Mae'n braf bod nôl. Mac, Ciren, ond pwy tybed bydd eisiau bod yn hyfforddwr? Sa'n gwybod. Nos da.